mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Historia di pasado, presente y futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, Cordileo foi la mar, refugio pa solitud, burro de lejos, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín la pieza, camina vida laga tanto huella, Corcho mi testigo di existencia peculiar, cupo patria emana y compone pa tanto pueblo, Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero, Cordileo y la mar, refugio pa solitud, puro y deseo. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Ah, mi ta sera. Ah, mi cámara, mi despensa mi, nos kuminsá di nobo. Mor bon dia, tur kos bon. Nos kuminsá un dia nobo yen di kos ku ta pasa riba horizonte di nos aki na Kòrsou. I nos sabi un di e kosnan sumamente no tin sonido ketu bai, na mi wak dikon no tin sonido. Na mi pone un un muzik pa mi wak dikon nos no tin sonido. Na mi check, na mi asesino. Sigun nos ta biba bida. Nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor. Educa nos, siña nos historia ku nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon kustumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko ti brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou di bo curason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskun, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stòp ku mal kustumber, stòp ku mal manera, stòp ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Duna mi do, duna mi do. Sí, bon dia, bon dia. Mi ta spera awor sí ku nos tin sonido. Mi ta tratando di wak ku e feedback for di mi computer mes akinanan. Dame señal si bosan ta skuchando mi. Sí, ok. Shonan tur, bon dia. Hopi kos a pasa na Kòrsou den e último dianan akinan. Nos a mira ku na Kòrsou tin hendenan ku por analisá kos, hendenan ku ta huntu ku mi mes den e programa aki ta analisá e kosnan bastante skèrpi. Anto den nan análisis nos ta trese e lidernan dje partidonan polítiko hopi bia ta hendenan ku a bin ta motivá, ta splika. Un di nan ta Carlos Monk fe 2019. Nos ta lubidá, nan por a laga e bin bèk awor aki nan den kuadro. di e elekshon ku a pasa, pero ta un di e personanan ku por analisá kos riba nivel geopolítika ki rato nos lo tene tambe. Nos ta bai tin Roald Helm tambe huntu ku nos un bèkinan. Interesante ta, laga mi para ketu, mi. Laga mi trese Roald mesora des Roald, a mi comentario di esaki. Bon dia Tico, bon dia tambe na tur ku ta sintonisá nos. Bon, era e professor a bisendo, e professor a bis'é hopi skerpi tambe, hopi bia professor ta masha kauteloso, ta yama e kos iedere maloot, pero e kos ta un kos ku ya, tur hende ku ta konosé un tiki di staatsinrichting sa ku e kos aki la kondusí na e na e resultado aki, pero es dor ku e ta un cocktail tambe di di un manera di sinti su mes di un manera machteloos. Señor Knops tambe ke men di gobierno no ta kumpli, kombiná ku su background di militer. Mi semper mi a kompar'é tambe ku e soldat komo e pelikula Hamburger Hill, konsehá hopi hende wak e kos si bo ke komprendé kon un militer ta pensa. E ke men di no, awor ke si mi tin ku besti todo por todo pa pa drecha e kos, mi ta bestié den un manera rígido, brutu i kombiná ku ámtenarnan ku tin na Binnenlandse Zaken ku tambe ta un departamento ku a ser hopi debilitá soba pa mi ke sa e último binti aña e kalidat di ámtenarnan di Binnenlandse Zaken ta masha masha bou mes el a bira. Tempu mi tabata na Hulanda komo trahando den munisipio, tambe nos ta tin riba tereno di munisipio yen problema ku Den Haag. Awoki tambe bo ta tende tambe na Hulanda dor di e kuenti a desentralisá, a duna hopi tarea na munisipionan pero no ta duna e sèn ku ta bai na sèn. Tur e kos e ámtenarnan na Den Haag ta sinta pensa ku ei. Keinan bo ta ripará ku ami pa mi no ta un sorpresa, so strukturalmente nan ta atendé asina ku tur órgano ku no ta bin for di di Den Haag i e ámtenar na Den Haag tambe tin un pániko masha grandi, nan no ke pa durante di nan shift un minister kai òf un staatssecretario kai, ke nan ta hasi tur loke ta posibel pa durante e periodo ei nada polítikamente no pasa, anto nan ta kai den un den un tunnelvisie ku nan no por mira mas leu ku loke nan mes ta ta pretendé, kombiná ku falta di kapasidat tambe di nan parti. Pasobra fe tempu nan a kita hopi tarea for e Binnenlandse Zaken, manda justisia tempu di señora Verdonk, i Binnenlandse Zaken ku antes ta crème de la crème di e e aparato gubernamental di BZK, awor ki niun hende di otro departamentonan no ta tuma e e organisashon ei masha na serio. Ta tin Plasterk tambe, nos tur ta kòrda kon Plasterk tambe ta ta un di e ministernan, pero un hende nan tur hende ta papia nèchi kuné, pero niun hende no ta tum'é na serio. I Knops a bini awor ku su background militèr, e ke men mi ta bai komo un olefante den un kashi di porselana i ya, ku e konsekuensha ku el haña diferente gòlpi awor aki. I ami ta kere tambe ku esaki ta pone tambe ku su karera polítiko tambe ta yega na un fin. Pasobra e ta ta kampaña leider di CDA. Nan hiba pèrdida, e presidente di CDA a retirá kaba i e kos aki pa un polítiko e ta hopi devastador pasobra de facto Raad van State ta bisa basi broddelwerk. Anto hasiendo broddelwerk E hulandesnan no ta gusta e kos ei i sigur pasobra Sint Maarten a hiba Hulanda tambe na Nashonnan Uní, el a sali den Washington Post i awoki ku un órgano, e órgano di mas altu den Reino Hulandes. Raad van State ora bisa dekretá un kos asina ei, si e e e periodistanan bole pick it up, nan ta bisa bo ta mira aki, hasta bosnan órgano mes ta bisa ku loke bosan ta hasi ku e islanan ei no por. Entre tanto Carlos Monk tambe yega cerca nos que nan dice que nos ta trece den. E punto sumamente importante ta tambe, nos tin hopi tema di traha, nos ta dies mishi cu nan, despues nos ta coba den nan. Tur e analisisnan a tuma yanta un dia importante. Nan mester mita si tur cos djawe den analisis di e dia di mañan cu ta 25 di maart cu ta recorda tur hendenan ku tur e paisnan, Hulanda, Fransha, Inglatera, Dinamarka, ku a traha den e negoshi di trafikashon di hende, ku nos a yama nan katibu, merkansia pa bende, kumpra bende pa por gana plaka, no? Mañana nos ta rekordá esei, nos tin un par di punto tambe di atendé ku esaki, pasobra e profesa ta bisa ku rason, un di e punto ta ku e pueblo ku nos ta balotá, E pueblo ku señor Steven Martina ku señor Rhuggenaath a hiba kampaña dikon koho ta asina bon. So awor ki nan ta sali bisa, no, nos tambe ta ta parti di nos trabou. Pisa sta ñe riba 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 un mesa kanta klar pero ta bèrdat. Tur e parlamentarionan ku ta vota pro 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 di tur lokual ku gobièrnu ta bini kuné. Tabata kla pa vota koho. Ta p'esei ta ta purá pa hinka e señora de Lastra wòki pa wak si ta pasa tòg vastbòl. Fe tres di mart nan ta sa. Sousa Camelio Remo ta promé tambe ka bisa ku nan mester sa. Nan ta hasi manera nan no sa. Nan sabi ku ta tin un desishon di Raad van State. Anto e mester ta desvastador pasobra niun hende no ker a lòs e informashon. Ta nifiká gobièrnu hulandes no ta ke pa pueblo Selekshoná e hendenan ku por dun'ele un garantia ku ta e mihó solushon den e armandat ku nos ke yam'ele ku Hulanda, pero sin ku Hulanda ta pasa den e style ku el a pasa kinan kaminda e ta kambia e reglanan di wega, anto bo firma e ta bolbe kambia anto bo no por hasi nada. Anto bo sa kiko e pueblo bobo ku nos a yama bobo ku e hasi? El a duna e gobièrnu e oportunidat di tin dos tersera parti pa kambia areglo di estado tambe, pa kambia CFT, pa kambia Openbare Ministerie, pa kambia un kantidat di kos. Ke desir di nos a banda ta hende. Ayer ta tin un señora di Kòrsou ku ta papia met su Antilliaans aksènt, ku loke ta normal pa nos, ta reklamá ku e pueblo bobo. Señora, Abo ta den 10,000 nan ka vota, sea ta pa Regonato of e sobrá nan ka vota pa man. Bosnan ta kome tur dia. Bosnan mira kon e gobièrnu aki ta ta un sèt di hende ku ta vota pro kontra di pueblo. Ku ta na rudia kontra di Hulanda pasobra nan no ta tin e kurashi ni e sabiduria ni amor pa patria pa defendé nos tereno. Sita nan a strafe apenas shent i piku voto el aña, 140, ta importante. Sita ta pasado, awor ta bai den parlamento, e bai wak kiko e ta hasi. Esan ku ta papia tur kos ku ta malu bon. Cleopa, nan sa ke afó. Yael Plet, ku tur e farsenan di mentiranan ku el a bin kuné na Openbaar Ministerio, Ministerio Públiko, ku a stroba Cooper di drenta, e ta afó. Esnan ku a vota pa su konsenshi, hato, ku di awor si e ta kla pa vota pro atrobe, pasobra su konsenshi a bin bei. Afó. Obispo, afó. Ana Maria Paleta, afó, e ta bai den banki di oposishon. Severina, afó. Tur ta fo. Ke si e pueblo aki no ta leu for di kesa to en duna niun hende un chens di sali fe morto bira gana elekshon anto e miedu ku hopi hende ta tin ku ta iba e votonan ku nan no a duna par ku nan a duna man bai forma gobièrnu ku par. Niun hende un por forma ni ku par ni ku man. Asina sabia e pueblo ki nan ta. Anto e orinana ta bale la pena pa nos para. Awe, awe ta un dia pa nos para ketu tambe riba e echo kinan. Mi tin ayer mi a bai dentista, maya esaki yama hydrogen peroxide mouthwash pa e protekshon di e dentista, bo ta laba bo boka ke koki. Tur hende por kumpr'e pasobra esei ta mihó ainda ku awa ku salu, e ta mihó ainda ku bicarbonato ku lamunchi pasobra e ta hasi sigur ku no tin ningun. posibilidat di ningun bakteria di òf virus di covid drenta bo garganta pasobra una bes e drenta bo garganta bo ta den posishon difísil. Pero mesora tambe nos tin un asuntu bastante serio pa kombersá riba dje ta na mi wak esaki ta e dos sekondo pasobra awe e computer aki ta kansa mi mata pasobra flow ta tira mi afó mi tin paga bon tino. So nan sa ku akinan ta e komunikado ku pena saka ku ta bisa ku den análisis ku nan a bisa gobièrnu fe trempan, a bisa gobièrnu tambe fe trempan. Ta ken mas mester a bisa bo koalishon, bo hende ku bo ta tin koalishon kuné den gobièrnu a bisa bo ku e asuntu di covid ta robes. Tòg bo esnan ker a bai, tòg bo esnan ker a bende patria, tòg bo esnan bai un elekshon kaminda bo esnan a presentá tur e balornan di koko. Pa bo brua e mente di e pueblo, pa nan vota pa bo, pa bo pas'é promé ku e Konseho di Raad van State bira. Teori Knops ta bisa, bo mira, Raad van State ta bisa no, pero mira kon hende aki mes ta nan mes ta hasi loke ta mihó pa nan, ke si nos ta bai sigui ke koi. Pero nan ta lubidá ku tin un kantidat di organisashon nobo ku a lanta pa start e kaminda tambe pa kana na Nashonnan Uní. Ke si Hulanda ta den un problema serio. E derota ta un derota di meneer Knops tambe. E arogansha ku tin. Ke bo punto di bista ta riba esei? Manera bo a bis'é nan, esei tambe mi a bisa den e kos ta, ta p'esei mi ta kere e tin konsekuensha pa su pa su karera polítiko. I en bèrdat e partidonan di koalishon a keda bende ku ta koho te último solushon. Anto pero e echo ku señora Camelia bisa ku e konosé prosedura, kon e proseduranan tin ku tin ku kana i nan ta sa probablemente ku e esaki ta e resultado. Anto nan a keda tene ketu, pero mi ta kere di parti di Hulanda tambe nan a keda tene basta ratu ketu pasobra el a afektá tambe e elekshon tambe di CDA na Hulanda. Ke no ta kombiní niun di dos partido pa saka e kos afó, pero ta tin un komunikado tambe, mi no sa ke ta bèrdat tambe di señora prome minister di Aruba, kaminda nan si tambe ta tasa di e kos te ku nan a kuminsá arma nan tim di negosiashon. Mi sa ku bo a mira e e kos di prensa ei, pero esei tambe ta un señal ku e kos tabata, ya, e tabata konosí kaba. Pero manera bo mes a bisa, e pueblo di Kòrsou no ta un pueblo bobo, pasobra nan si a sinti kuater aña e konsekuensha di e maneho. Ke men sea ku Raad van State òf ki instansia òf kiko ta por bin ku ki sorti opinion, gran mayoria di e pueblo si a sinti e konsekuensha di loke mi a bisa basta tempu kaba, e maneho neoliberal, e politika neoliberal ku tin na mundu i ku fe 94 keda apliká na Kòrsou, ku ta devastador pa e klase media i sigur pa e klase oberil. Anto ta p'esei tambe ta pará den e kosnan aki ku e medidanan ku ke bai tuma lo no yuda e ekonomia krese, pasobra e medidanan ei tambe ta un medidanan neoliberal, e groeiakkoord òf groeistrategie. Manera mi a bisa bia pasá, Komo Kòrsou, semper nos ta kana tras di e ola. Pasobra Hulanda mes ta bai kambia, lo bo mira awor ki e gobièrnu nobo ku bini aki, lo logo mai e neoliberalismo ei lo bai riba un otro un sistema, pasobra nan a ripará ku e sistema ei a hasi e hulandes tambe pober. Anto e hulandes su rekurso ora e bai vota ta pa vota manera nan manera Wilders, Forum for Democratie ku ta hendenan ekstremista i totalitario, ke men eu hasta Rutte lo ripará ku mi tin ku hasi un moveshon pa bai mas na na links, manera nos ta bisa, mas sosial, sino ora mi ta pèrdè gran parti di mi pueblo ta pèrdè na na ekstremistanan, i loke a pasa na Venezuela, loke a pasa tambe na na Merka ku Trump, bo por haña ku e gruponan ekstremo por pue un poder definitivo, manera a pasa tambe na aña trinta nan aki na Alemania. So ora e hende ta desesperá i e tin hamber, e ta bai hopi lihe pa solushonnan fásil a korto plaso. I ta p'esei e resultado aki tambe ta hopi, manera mi a bisa, hopi devastador. I loke mester bai hasi awor aki ta bai renegoshá. I bo tin ku kohe kosnan ku ta partinan ku ta bon di e landopakket, eseinan bo tin ku mantené pasobra bo tin ku bai bisa tur loke ku t'ei tampoko no ta sirbi. Tin sierto kos, por ehemplo, bo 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 finansias públikonan mester ta na òrdu. Bo maneho administrativo tambe mester ta na òrdu. Pero tin yen kos mas den landenpakket, por ehemplo, ku hende duna stranheronan mas pèrmit pa bin pa bin traha. E kos ei nan a trae pasobra nan ta ferwachto ku bòshi di ámtenar hulandes la bini den kuadro di koho, ora pa nan bini aki nan tin ku nan kasá tambe tin ku bin. Si e kasá ta bisa bini aki, ami ta bin Kòrsou djis pa sinta kanti beach na aki so bebe cocktail, ami tambe lo ke traha. Ta p'esei nan mester liberalisá ku nan ta bai e trabou mas fásil i di un otro banda pa e sektor hotelero ta mas fásil buska e latino ku ta willing pa traha pa ménos sèn, anto asina ei tambe pone pa e sektor keda ku e salarionan abou. E hecho tambe ku nan ta bisa ku mester baha e kantidat di ámtenar i pone na e norma di Karibe. Esei tambe ta, ya, bo a tende Gerardus tambe bisa koe, pero e kos ei ta un ridicules di marka mayor. Ora bo ta papia di bo aparato gubernamental of di ora bo ta papia di personal, semper bo mester wak ki tarea mi ke ehekutá, ki tipo di gobièrnu mi ke ta, anto ora bo sa kuantu hende bo tin mester na kantidat. Banda di esei bo tin ku hasi un análisis kiko ta mester ta nan kompetensia. Anto a base di esei, a base di esei bo ta hasi e match, anto ora bo por bisa ku mi tin mester tantu ámtenar si òf nò. So ora e momento ku bo bo implementá yen lei, lei ta keda e ta e ta e tin su balides ora bo por kontrol'é tambe. Ke bo mester pone ku e aparato di kontrol tambe mester bien seka. Ke men hopi bia bo ta haña en bes di bo tin ménos ámtenar lo bo tin mester di mas pa bo ehekutá tur loke bo ke. I kompará nos ku Karibe no ta kuadra, so nos ta parti di Reino Hulandes i den Hulanda tambe ta un pais ku gusta yen regla. Ke bo no por tin hopi regla anto tiki ámtenar pa kontrolá, si no ora bo ta haña un free for all i gobièrnu ta pèrdè su legitimacion. Ta p'esei tin hopi kos ku no a ser bon pensá, ta gewoon ami ta kere ku ya ta tovenaarsleerlingennan ku a disidí di ban ban bisa un par di kos, ban hasi sierto kos, i loke mi ta tambe mi ta kere ku ora bai re renegoshá mester bin ku un tim kompletamente nobo tambe di Kòrsou. E tim ku ta te awo aki ta hendenan ku tabata pro koho. Di ki manera ku ta, sea nan ta sa, pero nan a dun mei, pero di un otro manera of otro bo mester bin ku henter un tim nobo de pa bolbe bai renegoshá i den e parti mi ta haña lo ta bon si si nan usa e ekspertisio di señora Camelia pa e tambe tin parti di bisa den e e negosiashon pasobra e ta esun ku a tra e ta esun ku a traha e lei di e a yuda tambe den e lei di konsensonan pues e si sa kon tipo di negosiashon i unda tin sierto buraku. Sí, i un dje hendenan ku nos ke papia kuné awe, pasobra mi ta duna Cesar loke ta di Cesar. Aña pasá for di febrüari mi a yuda na Radio New Song, anto konstantemente mi ta den kòmbersashon ku Señor Carlos Monk, paso nos ta mirando e direccion ke gobierno ta bay den bende patria. Nan mi ama bon bini na señor Carlos Monk. Señor Monk, bon dia. Un bon dia Chico y un feliz dia na tur oyentenan tambe. Na, mi wela ta bisa, papiador di berdad no ta, no ta haña stoel pa sinta. Un bon dia tambe a señor. Sí. Di, Mi ta bai serando mic, habriendo mic, si boso tin guarda mi mi ser'é pasobra mi tin un feedback si, pero nos a basta bon den sonido awe. Laga mi para huntu ku señor Monk. Señor Monk a hasi asina un presentashon asina grandi pasobra un di e puntonan klave ku nos a para riba dje ta ku e loke gobièrnu hulandes ke hasi ta empobresé i desgrasiá e pueblo di Kòrsou, señor Monk. Korekto, wak. E konan ta un tiki, laga nos bisa, nos ta drenta un, no un koyuntura nobo, pero den mesun koyuntura pero ku otro faktornan, dor ku naturalmente un elekshon a bin i naturalmente tin otro players, playersnan ta bira, pero e bòrchi praktikamente a keda mesun kos, ku tur e aktornan tambe. Akinan mi ke bai, promé ku mi drenta den e parti ku bo a bisa mi ke bai mesora na e parti ku ta kanando awor aki ku ta e parti di formashon, no? I un di e kosnan, por ehèmpel, pa bo analisá e e elekshon aki, e resultado di elekshon, bo por analisá e diferente sistema. E parti tradishonal ta ku e partido pa partido, anto bista ke a pasa den e partido internamente, pafó, etsetera. Pero si bo hasi un análisis di e blokenan, di korientenan, bo ta yega tambe na sierto. konklushonnan, anto kisei mi ke para un tiki ketu na dje, no? Por ehèmpel, si bo hasi análisis di e koriente di e koriente laga nos bisa pro-kolonial, te ku 2017 si mi ku e korientenan pro-kolonial ku naturalmente ta par ku man na 2017 bo por hinka Nashonal den dje tambe. E korientenan ei huntu ta tin un 53% di e votonan. Anto si bo ku e forsanan no kolonial, ku naturalmente nos mes partido tabata den dje, MFK, Pueblo Soberano, Kousa Promé di Rosalia, nan ta tin 37% di e votonan. Awor aki e kos ei a schuif. El a schuif, anto e korientenan pro-kolonia tin 47% dje votonan. Den e korientenan pro-kolonia, naturalmente bo tin Vishon Komun, bo tin tambe Partido Man totalmente pro-kolonia, bo tin par i bo tin Nashonal tambe den dje. Anto mi ta splika dikon mi tin Mainke den dje tambe. Ounke nan a vota kontra i koho, òf ounke nan ta nan a bosiferanto kontra i koho. Ta tin nan tin 47% i si bo ku e korientenan no kolonial, no, antikolonial, tin 51%. Ke men e koriente di pro-kolo pro-kolonial di 53% na 2017 a schuif na 47%. Anto e koriente antikolonial di 37% a bai na 51%. Anto ke esei ta bisa bo? Si bo mira e e e grado di partisipashon tambe ku a schuif a bira mas tantu, e ta bisa bo ku tende na momento ku e pueblo e e koriente no antikolonial ta sinti ku bo a wòrdu traishoná, e no ta bai vota. Na momento ku e mira ku tin un un otro perspektivanan e ta sali bai vota. Ta p'esei e verschuiving di 37% pa 51%. Anto e koriente no kolonial ta tin un verschuiving, pro-kolonia ta tin un verschuiving di 53 pa 47, ku praktikamente bo bisa tin un kleine verschuiving di 6%. Y esei por, bo por, nos no tin e datosnan, pero e por bini di diferente kousa. Pero lokual ku akinan mi, mi ke, mi ke enfatisá ta ku ta bai forma un gobièrnu ku un partido ku pa historia ta antikolonial, no? Anto pa un partido ku den den e e elekshon a vosiferá ke ta kontra i koho, pero ku pa historia su forsanan semper a lucha pa ta pro kolonia. Anto pa historia mi no tin kanda ki den naturalmente doktor, pero despues di doktor a bin un un laga nos bisa un desviashon total di e den e e forsanan ku ta tin tras di e partido aki i ta un partido tambe neoliberal ku semper a skohe pa neoliberalismo. Entre otro, por ehèmpel, señora Camila Römer ta un djesnan ku tempunan a yuda tambe den e plan, herstelplan, ku a yuda tambe den ahustenan struktural di IMF na 1998, ku a yuda un djesnan ku a yuda pa eliminá nos industria, kita nos ekonomia di protekshon pa bira un ekonomia di importashon, etcetera. Dus, pa historia e koriente aki ta un koriente, ta e partido aki ta un partido ku ta un aliado natural di esnan pro kolonia. Anto e koe bo no por kit'é dor di simple simplemente kambia un lider, no, anto e lider ta vosiferá otro. Dikon? Pasobra tin forsanan patras di e partido ku ta pusha henter e partido, ku ta trae kortina, ku ta move hilunan dje partido. Awor, naturalmente, Poder politico ta den parlamento, pasobra ta cu ne bo ta sostene gobierno. Pero esey ke men si cu por bin un kiebro si sea den e partido of den e negociacionnan cu tin awor aki cu, con ta bisa, cu MFK. Pasobra na momento cu e cos aki pasa, niun hende no ta, na momento di eleccion Ta un ronda tin di lobbymentu tur kaminda i e forsanan pro-kolonial ta kuminsá lobby fuertemente den e partido pasobra e partido tambe tin un vieja guardia ku ta hendenan ku semper ta pro neoliberalismo, e polítika neoliberal i e polítika di pèrdè mas i mas outonomia pasobra entre otro Ta Camelia Römer mes ta un dje esnan ku a negoshá leynan di konsenso, pero leynan di konsenso ta nifiká si ku bo ta pèrdè outonomia. Dus, bo tin akinan un mix, un koalishon di mix, un koalishon ku un ideologia progresista, MFK, anto den dje bo tin un partido ku pa historia ta un aliado natural di par, laga nos yama asina, pasobra ta par ta tin asignatura tur e tempunan aki. Anto segun ami, lokual ku pueblo a vota p'e, pueblo a vota naturalmente pa tin, pa keda ku mesun outonomia, ta p'esei tambe su e votonan bai nashonal tambe. Anto, pero den e partido, e fundeshi patras di e forsanan ku tin den e partido ta un partido ku ta neoliberal, ta un partido ku semper sea komo sea nan ke ta mas penetrá huntu ku Hulanda. Anto esei bo no por kita simplemente dor ku un lider ta bin dilanti. E tin forsa naturalmente, pero Tur e órganonan di partido, ku ta direktiva, partijraad i e forsanan patras di e partido ku ta manehá kapital ke esei den e partido, nan ta pusha otro kaminda. I ya kaba nos nos a mira ku ayera ya kaba den den rednan sosial ta kore ku tin un problema den Nashonal etcetera. Dikon? Pasobra e e polítika tradishonal ta funshoná di un sistema ku ta bai mei ku bo pa bisa pueblo tende ma purba, ta bai negoshá ku ku MFK pone eksigensianan asina fuerte ku MFK e ora ku Nashonal por sali for di e kon ta bisa for di e negoshashonnan. Awor naturalmente bo bisa mi si pero aya banda bo tin dos mas ku MFK por forma djesun pero e djesun ei ta hopi fragil e djesun ei bo no por lo bai goberná ni sikiera seis luna kuné pasobra e ta hopi hopi fragil i ta dos partido ku es por ber Ku nan diskurso sí ta un diskurso sosial, un diskurso p'esei m'a pone nan tambe den e parti antikolonial, nan diskurso sí ta un diskurso asina, pero tin ainda bo no sa e forsanan aki patras di partido kon en bèrdat bou di un preshon nan lo move. Nos a mira así ku por ehèmpel MFK bou di preshon pa historia nan a kis pa bai sea den oposishon Of nan a kis pa sera gobiernonan ku ku partidonan ku ta den e koriente antikolonial. Anto e dos partidonan nobo aki mi no sa pero nan diskurso si ta un diskurso sosial ke bo tin nan un un vulnerabilidat ku mi por bisa asta bo por haña tambe ku MFK no ke chèns ta grandi pero e posibilidat ei ku e por keda asta pafui gobierno dikon I ta bin otro elemento den dje. Anto e elemento aki mi no a skuch'é, mi no a skuch'é. A promé ku yegi nan na e elemento nobo aki, dor, anto aki nan un fou stratégiko MFK hasi. Ora ba, ora ba traha e akuerdo di disponibilidat, bo mester a hinka mesora KEM, anto hinka tambe mesora Trabou pa Kòrsou den dje, inkluí nan den e totalidat, pasobra bo ta sera kurá. Na momento ku bo laga nan pafó, ta masha difísil pa un partido ku no ta pafó di negoshashon no tuma kontakto òf e otronan no tuma kontakto kuné. Nan ta tuma kontakto informal. Anto e informal ei ta kuminsá haña forma si e negoshashonnan kuminsá pega i nan kuminsá pega kaba. E ta kuminsá haña forma i e informal ei por bira asta un grupo ku ta ku ta kuminsá negoshá un posibel gobièrnu ku Nashonal, si Nashonal ta den dje òf por ta e grupo ei ya tin kombersashonnan ku e forsanan kolonial ku ta den Nashonal. Ke men MFK a hasi un eror stratégiko di laga e dos partidonan aki afó, bo mester a hinka pa ser akurá. Anto aisla, pone aislá e ora ei, MF, kon ta bisa? Pone aislá e ora ei, par ku man Nan so e ora i pone nan warda un ratu, te ora bo ta kla. Dor ku bo laga nan pafó, polítikamente bo no por ekskluí ku ya kaba ta tin kombersashon entre e partidonan aki ku man ku par i posibelmente tambe forsanan den nashonal ku ta manehá e partido ku semper ta un aliado i nan semper tabata un aliado natural di par. E historia ei t'ei. Asta Nashonal a fia nan un bia un minister, Minister Delanoy. Keme Nashonal pa historia den lastu dos dekadanan aki ta un aliado natural di par. Awor ta bin e kos. Den e ekuashon di formamento di gobièrnu bo tin ku tene kuenta ku un aspekto ku mi ta kere nos no a pensa riba dje ainda. Den un I nos tur sa esaki, mi mi ta bolbe ripití, den un un juristenblad un par di aña pasá, ku señor Sulbarán mes a mustra mi, mi mes a les'é, ya Pepi Sulbarán mi ta papia di dje ku señor Chester Peterson, nan a mustra mi kon OM, kon OM ta duna un entrevista den e juristenblad ei, anto nan ta skibi un artíkulo ku entre otro nan ta na Kòrsou, den e islanan aki, pa strukturá direkshon polítiko. I ta algu ku nan a hasi di un forma konsistente tur e añanan aki. Anto, promé ku elekshon ta tin un vònis kaminda hues a determiná i a dikta ku señora Larmonie Cecilia a firma tempu e ta minister di SOW a firma kontraktnan òf kontrak òf kontraktnan ku e no tabata outorisá pa firma. Ta nifiká ku el a kometé un delito akinan. So el a firma un kontrakt ku e no mester a firma. Ambtshalve OM por kue e vònus ei kuminsá un persekushon, un investigashon kontra señora Larmonie Cecilia. Mi no ta kere ku nan ta bai hasi awoki, pero nan tine komo un as, mi ta kere boi nan den nan manga, den nan manga pa infor, in, indirektamente of informalmente pone na señora Larmonie Cecilia ku tende. Leuk en wel ku bo ta negoshá ku MFK, si e pa formalidat, pero kòrda ku bo tin ku bin e direkshon aki. Por formi tra forma tra un un broyo sali fecha negociacion pa bo bin aki si no e chens pa nos persigui bo ta grandi. Bo no por saca e elemento ey pafo di e totalidad. Paso OM ta forma parti integral di e structuracion politico den nos pais. Nos a mira e bia pasa con nan a proteha señor Martina, nos a mira e bia pasa con Na momentu ku a entregá un keho na Hof, kon Hof a bisa ku e fundashon en kuestion ku a entregá e Hof e keho na Hof no ta ontvankelijk, pasobra el a entregá e keho despues ku el a kometé e delito, dus no bo ta bai en riba e delito, bo ta bai riba un formalidat pa asina e por haña chèns di firma koho. Pasobra si nan no a bisa ku e ta kulpabel, ku el a sospechoso i mester a baha, par no por a firma koho. Ante ku e a sosodé E vònus a sosodé, segun mi, nèt un par di dia promé ku el a firma koho. Ke men a protehá señor Martina pa e ta tin chèns di firma koho. Ke men wèl degelijk e kadena hudisial, entre otro OM ku ta uitvoeringsorgaan di e kadena hudisial, ta i tin di haber ku e direkshon polítiko di nos pais i bo no por sakia afó. Ta p'esei mi tin ke den ekuashon awoki di formashon di gobièrnu ku ya kaba pega. Dikon? Pasobra e forsanan neoliberal tras ku ta aliadonan, kon ta bisa, ora mi bisa aliadonan natural di par, tambe mi ke mehor ku tin un laso, un lasonan komersial, di negoshi, di kapital entre e aliadonan aki. E forsanan ku ta finansiá par ta forsanan ku ta finansiá nashonal tambe. No laga nos los e efecto di capital for di e politica tradicional. Dus e forsanan cu ta financia par ta forsanan cu ta financia Partido Nacional. Aki nan mi no ta treciendo un, laga nos bisa, un, un critica contra e lider. No, mi ta bisa e lider ta vocifera locual cu e ta kere den dje. Pero patras dje tin un partido, tin un organisacion, tin forsanan cu ta move e partido. Pa as move e partido semper. Anto e forsanan aki nos tin ku tene kuenta kuné. Ta p'esei mi ta bisa e negoshashonnan, e e sim e e ekuashon matematiko ku hopi di nos a hasi, nuebe ku kuater ta diestres plus dos ta diesinku, e ta fásil pa skibi. Pero pa trae dje tin un tin un tin forsanan ku ta move ku segun ami e kos aki ta bai pega. Anto e chèns ta grandi ku aya banda ta forma un gobièrnu entre Nashonal, entre par, entre man i e dos partidonan ku ta pafó di gobernashon òf òf mi no ta kere ta bin elekshon nobo òf MFK tin ku sera i sera su kurá hopi fuerte paden pa mantené nuebenan aden tambe. Mi no ta kere ku un ta bula afó, pero mantené nuebenan aden pasobra e forsanan di kapital ta move. Hopi agresivo. Bo a komprendé? Dus, tin dos ekuashon ku nos tin ku tene kuenta kuné, ku ta e faktor di e kadena hudisial, e faktor OM, no? Manera nan bisa semper, OM ta par, par ta OM. Anto, e faktor bo tin ku tene kuenta kuné, pasobra tin algu ku nan por usa, sea ta bon òf no, kontra señora Larmonie Cecilia, us'é komo chantahe, pasobra esei nan hasi semper tambe, us'é komo medio di chantahe, pa e por schuif aki bandanan, si e no schuif, lo por kuminsá un kaso kontra dje. Ambtshalve, OM den e kaso aki no mester sikiera un keho. Nan ta disidí ki ora nan ta persiguí hende. Nan yega persiguí, por ehèmpel, nan yega drenta di kas di señor Schotte pa un tep anónimo riba un djadumingu. Ke men no mester un keho formal pa persiguí ningun hende. OM ta disidí kon e ta hasié pasobra e tin tur, pero tur, laga nos bisa lei na su fabor. Anto den e kaso aki, si tin un vònis kontra señor Larmonie, nan por drenta den dje. E simplemente hecho ku bo ta hasié sospechoso ya kaba ba scheur kaba un posibel formashon entre Nashonal ku MFK. Si e no bai den direkshon. Ok, laga mi, laga mi, laga mi drenta awor riba e punto klave einan di e urgensia i difikultat ku nos ta den. Pasobra Hulanda ta mira, Roald, ku por tin dos tersera mayoria den parlamento ku por nifiká kambio di areglo di estado. Kon abo ta wak? Bon, di un parti mi por bai den e análisis di di señor Monk. So ami tambe ta kere ku e e e forsanan di di e partidonan tradishonal manera nashonalnan aki ta keda un ròl, pasobra bo ta mira den e diskushon i kisas tin hende ta ser usá sin ku nan mes sa. Por ehempel, nan ta bisa bo, bo por a bira minister di hustisia, wak kon e chèns ta bai na bo forbei, anto abo mes ta bai krese were were sin sa ku ta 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 dirigí bo ta den un un sierto direkshon. Keme e posibilidat ku en bèrdat ora e kos bira parèpènpèn ku nashonal tambe di e kuaternan ei tambe bo paña dos por split split. So mi ta kere un señor Sheldry Josepa ku tambe ta tin su background den kuenti MFK si lo wanta mas duru pero en bèrdat si ora nan bai direkshon di señora Larmonie ku e mes ta bisa mi ta kere riba e lucha òf e ta benta e batuta, o mi sa ken ta e otro hendenan ku lo bai sigui riba e lista, pero si esei mes pasa, si Nacional mes mester por split, keda ku dos, anto ora e huntu ku e otro dosnan ku tin di Kem i señor Calmes ke nuebe, bo ta bolbe yega na un un diestres. E posibilidat ku e kos por kontinuá, ami ta kere ku lo por forma. Mi no ta di akuerdo ku mester a ser e kurá, pasobra e momento ku bo hasi esei, tambe bo ta duna e forsanan den nashonal ku loke algu otro, bo bisa mira aki nos ta tin tantu wak ku e kurá bira muchu E kura bira muchu yen. No neta. P'esei mi ta haña si, mi ta haña ku MFK a kometé un fayo stratégiko, pasobra nan a bisa si e posibilidat di amplia t'ei. Ke men nan no a sera e kura kompleto, nan a lag'é habrí, solamente nan no a hinka, nos ta papiando over di hende ku kura, nos no hinka tur e kabritunan den kura, no ne, pero nos a laga e porta habrí si ku por drenta mas, ke nan nan a nan a antisipá. Mi ta kere tambe den ku e e partido man, man di tradishon man ta sosialdemókrata, pero loke bo ta haña si man ta hasi último dies, diesinku aña, el a bira un partido ku ta segun bientu supla ta bai. Pero mi ta kere ku den man tin sufisiente orígen si di sosialdemokrasia pa ora e kos bira manera awor aki ku pueblo papia bon kla pa bisa bo sa kiko nos ta bolbe bai bèk na nos roots pero ora lo bo tin ku kambia tambe sierto persona pasobra tin sierto hende ku nan ta nan ta bisa ku nan ta sosial liberal pero nan ta neoliberal. Ta meskos ku loke Pastor Curtis a bisa, tiene ta cristian, pero sin Cristo den nan kurason. Esei ta kosnan esensial ku ta bai keda pa loke ta bai pasa den e próksimo tempu di formashon, pero ku e podernan di bisa di neoliberalismo, ku nan lo bai hasi tur kos pa e kos keda manera ta ta semper, Lo bai keda hasi esei, i manera señor Monk tambe a bisa, ta di spera ku e nuebenan di MFK tambe wanta, pasobra na Hulanda nan a siña mi, iedereen heeft zijn principes, maar ook zijn vaste lasten. Ja. No, nee, ke men, e kos ta ora, ora kos yega dje leve, bo ta sa um, kon tu kosta, tu kosta para. Ayera casualmente mandé so un, un kos riba Facebook over di Winston Churchill. Pa mi duné como anekdota kon hende por ta. Winston Churchill a kohe un taxi, el a, el a bisa e chauffeur, warda mi 20, 20 minuut, anto rei um, ku bo para warda mi. Awe taxista di kuné sorry, pero mi no por keda warda bo tantu tempu, so mi tin ku bai kas pa mi tende e speech di Winston Churchill. Winston Churchill a gosta e kos, pasobra amo no sa ta ken e ta. Winston Churchill di kuné, bo sa kiko? Mi ta na bo 20 pond si bo por keda warda mi un ora. Amo keda kontentu, amo di kuné, to hell with Winston Churchill. E nan bo ta ripará kon hende por aktua ora e sirkunstansia bin. Enton sigur nos pueblo di Kòrsou, pasobra dor ku no e piramide di Maslow, hopi di nos ta na e hopi abou. Ta p'esei hende por kumpra bo ku den tempu di elekshon ku yen sort di promesa, ku yen sort di kos pasobra e kos di mas importante ku bo ta pensa ki ki dak mi tin riba mi kabes, ki kuminda mi tin pa pa kome. Sí, P'esei mi ta kere, p'esei mi ta kere en bèrdat e e e tempunan aki lo ta hopi determinante pa wak kon ta bai sigui. Pero p'esei e desishon di Raad van State ta pone tòg ku e hendenan ku ta bisa manera manera señor Monk ta yama nan pro-kolonial, ami lo keda usa e terminologia sí i no, pasobra ora bo bai usa otro terminologia atrobe komo prekolonial, e pueblo no ta bai komprondé bo atrobe, pasobra e pueblo sa sí di sí i no, anke ta mesun gruponan, pero no hasi e kos muchu kompliká pa e pueblo por sigui sigui ke sigui e trayektoria. P'esei tambe ta loke Dòkter Roselia tambe na mi pareser ta hasi robes, e ta hasi e kos muchu akadémiko. I en bèrdat e grupo di no awor ki tin hopi hende a skruif pa e bandanan pasobra nos de facto nos ta keda un pais sosial. I ta p'esei tur hende ku traha ku par ta bira chikitu pasobra par si ta su su agenda neoliberal e ta ehekutá. Pa e bandanan defunto Wilson mira e kos ei zuiver. Anto e hecho ta ku e agenda neoliberal ta ser ehekutá pero Nos ta un pais, nos ta un pais bendishoná, pasobra a sali awoki tambe dor ku e kuento di e koho a bira bon kla ku esei no ta e kaminda mas pa sigui i lo tin ku bin renegosiashon i ta dependé awor di tur hendenan ku ta den e kos ei kon duro nan ta komo komo yu Kòrsou i komo nan ku nan tin kurason en bèrdat Kòrsou den nan kurason. Tempu lo bisa. Dami dami para un rato keto riba esei pasobra nos si ta tene kuenta ku loke bai viral pasobra ora kos bai viral ta kosnan ku ta kore no. Nan ta bisa ku tin bastante movimento den Nacional kaminda Ramon Chong, Maria Liberia, Faru Metri ta hasiendo tur lo posibel pa e kiebro no bin den Nacional pasobra e dentro nan si tin hendenan ku lo no Taga, pasobra ta un partido ku nan ta bisa ku ta haña un aire nobo i un posishonamentu nobo sin ke esunnan di atras. So amas si Ramon Chong e pregunta i nan, kon ta para kesnan ku ta patras ora si bo sta haña un, dos, tres, kuater, sinku òf wanneer bo ta ta pretendé shete asiento, kon ta para ku e kadavernan ku lo sali eksihí posishonnan di ministerio di minister den dje? Es desir di Mimi tin un problema serio. Si e ta keda, si of no ta keda, si nan kambia i pone preshon. Sheldry Osepa tin problema serio, pero bo tin un mas. Bo tin Wendell Mercelina tambe ku ariba sierto momento a drenta pa trese e kambionan den kuadro di loke doktor ta pensa i no den kuadro di loke e partido. Podise ta p'esei nunka e partido no a reakshoná desèmber di ñor amigonan. Ban trese tur bosnan hendenan di nobo pa nos ban kòmbersá ariba doktor. Pa nos ban wak i tuts te na unda e filosofia ei ta den asina fuerte ku ta tene e portanan será pa esnan ku semper a manipulá patras di Nacional par i tur eseinan. Tiki tiki ta bira bisto si, Carlos. Mas importante ora bo ta bo ta bai bo ta cambia di partido pa bo keda den mesun ideologia cu abo ta cu abo ta ku bo ta biba, ku bo ku ta bo ideologia, bo comprende? Si bo ta formá políticamente anto. Señora Larmonie tabata den un partido radical ku ta Pueblo Soberano, links, cometiendo, nan a comete cierto erornan den cierto pasonan strategico ku nan a hasi, pero nan manifesto tabata un partido sobera, un partido links radical, radical den sentido ku. ku nan a boga pa independensia etsetera. Fe dje nan bo a sali bai un partido ku pa tradishon ta aliado di neoliberalismo o ku pa tradishon ta aliado ku e forsanan kolonial, ku pa tradishon ta aliado pa e si tambe. Anto einan bo tin bo tin e choke di kontradikshonnan ideológiko ei den e partido ta inevitabel pa kuné. Poko manera ta e ke men kos ta inevitabel. Si no sosodé awor aki, lo sosodé tòg durante e gobernashon òf si stel mes ku ta tin otro un sèt i nan a bai den oposishon, lo sosodé, e ta e ta sosodé, e ta inevitabel pasobra e ta karga un ideologia, ku ta karga un ideologia sosial, un koriente sosial, un koriente mas outónomo, un koriente di iskierda. Anto akinan paso kora bon, e tabata di un partido ku a boga pa independensia. So bo ta sali for dje nan bai di un partido ku nada no a kambia den dje, ta e lidernan so a bai, pero no ta tin un restrukturashon di fondo ideológiko ni nada. Dus e choke di kontradikshonnan ideológiko pa ku su persona i e forsanan patras dje partido ta inevitabel. Ta meskos esei tambe ta bai sosodé ku señor Sheldry Osepa. E ta inevitabel. Dus por bin un scheur tambe den e Partido Nacional y keda sin forma mes tambe. Dus esey tur por pasa pasobra e contradiccionnan ta enorme. Ta meskos ku baña Carlos Monk den par. Ki bo ta kere di pasa? E choke di contradiccion ta ideologico ta inevitabel toch? Bo manda ke men, anto mi ta kere te esey ta pasando awor aki awor. Pa bin bek na e parti di e Raad van Advies di e conseho di Raad van Advies, Raad van State, sorry. Mi coho, ami ta mira asina aki. Anto, mi no ta bai inhoudelijk den dje awor aki, pero gewoon pa mi bisa un kos, wak. Stef Blok a ku un sweep, anto keda sweep nos kuné, keda dal nos ke sweep e, toch? Ok. Na puntra conseho ori na na Raad van State, e conse e pregunta ta, ey, nos por bati nan ke sweep aki? Raad van State sabi, Raad van State sabi no, ke sweep aki no, e ta kontra dje procedura nan kontra tra sweep. E sweep es un tiki mas licht, e sweep no por tin heru den dje, e sweep ey mes no por ta dje largu ey tampoco, mes un tiki mas kortiku. Esei e conseho ta. E konseho di Raad van State no ta duna bo niun niun sorto di outonomia èkstra. E ta duna bo, por ehèmpel, e ta bisa bo, no, pa ekonomia di Kòrsou krese, nos tin ku duna nan relashonnan eksterior pa nan por negoshá afó. Òf, ekonomia di Kòrsou no a krese dor di e e mengen di di finansieel, kon ta bisa e e e CFT, CFT den dje, etsetera. No, e ta bisa bo esei. E ta bisa bo e sweep ta muchu largu, e no ta konforme e prosedura ku nos a stipulá kon tin ku bati katibu. Bo ta bai batié mat'é, no mat'é. Dis, bo tin ku sweep esei, pero no dje duru ei. Ta esei ta e konseho di Raad van State. Dikon? Pasobra entre otro ta menshoná fiamento di sèn, e kondishonnan ku bo a pone ta normal. Anto e ta menshoná Fondo Monetario Internashonal, e ta menshoná un un instancia internacional, ok, pero di como ta menciona cu gran parti di henter e statuto cu e gobernador ta contra leynan internacional di Nacionnan Uni? Di como no ta cue den e conseho di di coho ey pone tende e cosa aki ta contra ley internacional, resolucionnan di Nacionnan Uni, tal, tal, tal y tal. Ke men lokual ku ami ke men ta ku e ta keda den su e framework ku nan a pinta nos pa nos keda lucha den e framework ei, e framework hulandes, legislashon, keda lucha den dje i no sali fi dje buska nos derechonan. Anto ki nos ta bai hasi? E framework ku nan a pinta pa nos ei, e box ku nan a traha pa nos, ei den nos ta bai negoshá koho. No, bo tin ku kita koho for e mesa, negoshá otro un kos pafó dje framework ku ta Nashonnan Uní. Pasobra si no nos ta bolbe kai den mesun retórika hulandes. E ta bisa bo, no, bo sa nos ta nos ta pasa liña, bin bèk sinta na mesa ku nos, anto bin sinta na mesa ku tur e statüt, ku tur e konan ku a viola leynan di Nashonnan Uní, ban nos ta negoshá den e framework. Bo tin ku bis'é, no, Raad van State duna oordeel, pero mi ta bai mas leu ku bo, mi ta negoshá mas den e framework aki, pasobra e framework aki tambe ta kontra resolushonnan di Nashonnan Uní. Anto hasi un stap bai negoshá. E ora ei pafó dje framework ku nan a pinta pa nos, no? Anto bai negoshá konforme leinan internashonal, konforme leinan internashonal. I manera señor Hellem a bisa hoy, Raad van State ta menshoná Fondo Monetario Internashonal, pero Fondo Monetario Internashonal e ta menshoná hasta e ahustenan di e programa struktural. Anto e ahustenan di e programa struktural ta neoliberalismo puru, ku no a yuda Kòrsou na diesnuebe 98 ni aña 2000 tempu i pur ei, pero e no ta menshoná esei. E ta menshoná ku tende e medidanan aki ta mesun medidanan di di Fondo Monetario Internashonal ku no a yuda nos ku nada. E ta menshoná ken ta yuda nos pasobra tin muchu e menging, lo por tin muchu e menging hulandes den gobernashon, pero no pasobra e medidanan aki ta medidanan ku ta bai empobresé pueblo i ku den ningun pais na mundu e ahustenan di Fondo Monetario Fondo Monetario Internashonal, e ahustenan struktural ei, e programa ei no a yuda ningun pais na mundu ku nada. E no ta menshoná, pidi p'esei mi ta bisa E konseho nos tin ku wak komo un push pa bo sali for di e framework hulandes ei. Anto ban negoshá e ora ei den e framework internashonal ku leinan internashonal nos banda, ku verdragnan internashonal ku Hulanda tambe a firma. No, e ta duna bo e push no pa keda den dje, pa sali for di e framework ei. Anto ban den e framework internashonal anto lo bo mira otro resultado. Sí, anto esei fe ai, esei ta un dje puntonan ku fei pasá nos a kombersá amplio riba dje. Laat ons pa un ratu riba e lei, riba e konseho di Raad van State, no? Dice de, de Rijkswet Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, COGO, COGO is strijdig met het statuut voor het Koninkrijk. Dat stelt de Raad van State die secretaris, staatssecretaris Knops, BZK, dan ook aanraadt het wetsontwerp niet de huidige vorm aan de parlementen van de vier landen aan te bieden, want het schiet tekort. Het advies is nog niet openbaar, maar bronnen in de nacht noemen de conclusies van de Raad van State pijnlijk voor Nederland, omdat de regeringen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten grotendeels in het gelijk worden gesteld. De landen hebben altijd op het standpunt gestaan dat de aanpak van Nederland hun in het statuut verankerde autonomie aantast. In het fundamentele kritiek vinden zij de Raad van State aan hun zijde. Siguientemente, dat is niet passend. De Raad schaart zich achter het doel van de Rijkswet om de economieën en de overheidsfinanciën van de landen gezond te maken, het openbaar bestuur te versterken en de omstandigheden van de bevolking van Aruba, Curaçao en Sint Maarten te verbeteren. Dat Nederland voorwaarden stelt aan de steunverlening, want dat steunverlening, dat via, dat via sanctionen. En te bisa fianza, te bisa steunverlening, dat por nada. En daar een hervormingsprogramma aan koppelt, noemt de Raad van State vanzelfsprekend. Akinan, ojo, ojo, kiko Raad van State ta haciendo. De Raad van State vindt de aanpak van de staatssecretaris echter letterlijk niet passend en betwijfelt of de door hem gekozen opzet tot succesvolle resultaten zal leiden. Vergaande bevoegdheden in handen geven van een legertje, ja, met tambe, legertje, dat moet je legertje, pasobra Knops tambe ta un militar legertje, Nederlandse ambtenaren zal in plaats van de beoogde versterking van de zelfstandigheid en de uitvoeringskracht van de landen deze eerder verzwakken, is de vrees. Siguientemente, bevoegdheden. De Raad van State vindt de verdeling van de verantwoordelijkheden en bevoegdheden tussen COGO en de regering en tussen COGO en het College Financieel Toezicht onduidelijk. Het COGO beschikt over vergaande bevoegdheden die ook aan het landsbestuur toekomen. Semper bisa, ja, dat mas ku zijn. Maar tegelijkertijd plaatst de Raad vraagtekens bij de onafhankelijkheid van de COGO als Nederlands zelfstandig bestuursorgaan, omdat deze in belangrijke mate functioneert onder de regie van de ministerie van BZK. E por bisa, bo ta tumando e gobernashon over. Bo ta pone asina bunita, manera Carlos ta bisa. Pero bo ta bisando e kos manera ta. Anto mi ta komprondé ku awor, por forma dos tersera parti ku por kambia areglo di estado, Hulanda ta hasiendo tur kos ku ta posibel i lo no straña mi nan bolbe mata hende. Rijksministerraad, het advies van de Raad van State is op 3 maart uitgebracht en eind vorige week door Knops aan de premier van de CAS-landen gestuurd met het verzoek erop te reageren. Ken si Martina i tambe Regonato tabata sa di sa. Toch na un kampaña. Pa wak si por a fasa ku nan marionètnan ku tabata vota pro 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 kontra tur kos ku ta kontra di pueblo. El desir ta dos persona gañadó ku no stima e patria en absoluto. Uiteindelijk moet de knoop wat moet de knoop wat te doen met het advies in de Rijksministerraad worden doorgehakt negeren of het wetsontwerp fundamenteel aanpassen zodat het niet strijdig is met het statuut. Over. Aanpassen zodat, zodat het niet strijdig is met het statuut. Pero het statuut staat strijdig ku internationale wetgeving. Correcto. Overigens is COGO vooruitlopende op de afronding van het wetgevingstraject al wel informeel operationeel. Conform de gangbare procedure wordt het advies van de Raad van State openbaar op het moment dat het uiteindelijk wetsvoorstel voor behandeling aan de parlement wordt. Es decir, técnicamente nos lo haña e esaki mira pasobra ta ora e bolbe bin bek. Pero tin suficiente material si pa canta. Ta p'esei ma bolbe invita Carlos Monk awe, esnan cu ta sabotea, sabotea cuanto boso ke. Pasobra nos ta bisa fe un aña y mei pasa den analisis cu bo tin di sali for di e cuadro di e statuut ei nan, e areglo di estado ku Hulanda traha, pasobra nan a haña koude voto despues di 1945 ku nan a sigui e trayekto di independensia. To nan mata na Indonesia, mi tin e film tambe pa boso mira kuantu hende nan mata ku nan mester a bai bai pidi despensa. So nan haña duele pasobra den tur nan movida ta move strategicamente. Anto mañana ta 25 di mart ku ta e triangulo di di Negoshi di hende transatlántico cu nos a recorda tur hende nica muri, entre otro dor di Hulanda, pasobra nan mata nan den e situacion pesimo cu nan ta tin nan bou y bou nan den cabine, caminda nan ta scome, nan ta pega riba otro, saca pupu, bestia ta cana riba nan, nan ta tira nan na laman. Anto un masha tiki, un parti masha chikito tabata yega pa nan considera como. E coho no, M'a bisa hopi bia i ora bo les'é ku un profundidat i un trasfondo históriko. E koho ta un negashon total di nos pueblo. E ta bisa bo tende, mi ta sinti mi superior, anto dor ku mi ta sinti mi superior, bo no tin sikiera derecho di bo tin bo propio gobernashon. M'a splika bia pasá ku den e landenpakket tin e parti di grondbedrijf. E grondbedrijf ta esensia e núkleo dje koho. Dikon? Pasobra den grondbedrijf lo tin traspaso di maneho i traspaso traspaso di propiedat i tereno i traspaso di propiedat i tereno ta traspaso di maneho. Ke men tereno di agrikultura, zonanan turístiko, industrial, tur kos. Tambe ta bin aserka ku si bo ta traspasá terenonan di gobièrnu pa e grondbedrijf, tin traspaso di skolnan públiko. Pasobra skolnan públiko ta di gobièrnu. Dos, ta un dienst. Enton, enton un entidat apart hurídiko. Ta un dienst e ta di gobièrnu. Ke men, tur su skolnan, tur su terenonan ta bai bou di e grondbedrijf, ta nifiká traspaso di maneho hasta di edukashon. Anto, ora bo tin tras, ta un gobièrnu di un gobièrnu nan kier a krea. Bo komprendé? Awor ta bin esaki. Hulanda ku tur su wowonan dor ku Sint Maarten a bai a bai internashonal kuné ta riba dje e por hasi dos kos. E por bisa bo sa ki ta pasa nos ta laga e landa un pakèt manera e ta no anto nos no ta bin ku un konsenso di Rijkswet pero e landa un pakèt si ta sigui. Den landa un pakèt no tin no tin tres makamba ta bai disidí bo mes tin ku vooruit etcetera pero e grondbedrijf ta keda si. Anto p'esei e ta wak. Dikon? Pasobra si e grondbedrijf keda, si bo pasa e medidanan ekonómiko neoliberal, lo tin un default, un kaminda ku gobièrnu lo no bai por paga e debe na Hulanda mas. Hulanda ta tuma over e grondbedrijf ku tur nos propiedat, tur nos tereno, nos ta wòrdu aneksá tòg di otro un forma. Ta p'esei no ta solamente e koho bo tin ku kita fo'i mesa, bo tin ku kita fo'i mesa e grondbedrijf tambe. E henter e landenpakket tambe fo'i dje. Bo tin ku kita e landenpakket for di dje pasobra ta e grondbedrijf ta esensia i ta esei Hulanda ke. Traspaso di maneho, traspaso di tereno ta traspaso di gobièrnu. No ta eksistí gobièrnu sin teritorio. Bo bon ta bon ta goberná un pais virtual. Bo ta goberná riba teritorio, ta riba dje bo ta traha kas, riba dje bo ta traha kaya, tur kos. Esei ta gobernashon. Si bo no tin nan mas, No tin gobièrnu mas. Anto si no tin teritorio, no tin pueblo, no tin kultura, no tin nada. Ta p'esei no ta solamente e koho bo tin ku kita fo'i mesa, bo tin ku kita e landenpakket fo'i mesa tambe total. Ta p'esei mi ta bisa, stratégikamente mihó opshon ta ke ku e, kon ta bisa, ku e kos ku bo tin den bo man awor aki, ku e Konseho di Raad van Staten, Bo ta anex'é, anto ta un push pa bo sali for di e framework ku nan a pinta pa bo, anto ban negoshá e ora ei den ku e leinan internashonal komo nos kuadro di referensia i no e kuadro di referensia ku semper nos ta negoshá den dje, pero toka Hulanda a pinta pa nos, pa nos keda den dje, pasobra figurá bo, e kos a bira asina natural ku ni sikiera Nos ta pensa pa bisa Hulanda na mi mi relacion exterior, paso sin relacion exterior ningun pais na mundo no por progresa economicamente. Ni esey nos no ta pensa mas, el a bira un cos natural, caminda e cos no ta natural, e ta impone, anto nos tin cu sali for dje cuadro di referencia ey. Lori, laga mi trece Terrence un rato aden. Terrence, bo a sinta bon mucha parti patras einan. Bo tin pregunta pa nos awor aki nan? No, mi ta kere tur kos duidelijk. Ta is gewoon ta pensamentunan ku mi tambe tin. Ta is gewoon ta inderdaad ta is gewoon nos areglo di estado. Ta is gewoon si mi ta sinta pensa obviamente tambe ta is gewoon si bo ta mira ku mane señor Monk ta bisa ta is gewoon e e parti internashonal nos nos kompra handel internashonal pero tambe nos hustisia pasobra nos tin un trias politica pero e trias politica si un parti ta den man di un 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 gobierno externo, a pesar cu ta mama of tata cu bo no mes no ta cargu'é, descone ora e no ta funciona como debe ser, anto ey bo ta manco caba, bo ta crococha, pasobra e ora y manera nos a mira e ultimo añanan aki ta scoge, pone ken si, ken no, y den tur e tipo di cosnan aki e ora nos nos autonomia ta manco. Anto ta riba pampel, ma yegi bisa esaki den e programa aki, ta locual a papia di nacional tambe, ma bisa ta djasabra of ta siman pasa, tin cu tene cuenta tambe cu e e e e con nan ta nan mi mira con pasobra den pasado nan a traha hopi cu par tambe, dus en ieder geval di tur e puntonan aki ta duidelijk, anto inderdaad es con tin cosnan cu nos tin cu tene cuenta cune, pasobra e emancipacion di nos sociedad ta abou ainda ku ta pone ku nos ta wak e peyonnan pero nos no ta wak e plachi grandi. Anto nos ta papia ku hende aña di 45 pero mira Nelson Mandela des ku no ta ta kuantu aña pasá ta 30 aña pasá ta ta añanan 92 el a sali òf ta el a bira presidente des kon bo ta mira kiko a pasa anto ken tabata esnan ku tabata goberná etras te hulandesnan atrobe dus e ora ta eskon ku o mi ta pensa mi ta mi lo mi ke pa nos pueblo mira kosnan internashonal kaminda tin kosnan to no kosnan di katibu so di di kuater shen aña pasá pero kosnan di historia ries resien trinta kuarenta aña pasá anto e ora bo ta mira ku e struktura ta igual ainda nan por tin e individualmente bo tin hopi ku bon kurason pa e pueblo etcetera pero ora ta wak e kos riba área geopolítica tin un otro un régimen ta gobernando. Esei nos tin ku wak. Ta de laatste rei, djadumingu mi ta mira un, un programa na televishon, nan ta bisa kuantu pais um, uh, Hulanda tabata ex kolonie di dje, of kuantu delen. Ah, mi ta pensa Antillas so, Indonesia, Surinam, pero uiteindelijk ta 24. Hasta Caracas tabata tin un tempu ku nan tabata uh, kolonie of nan ta tin nan settlement ei. New York, dus bo ta mira ku nan tin grip den diferente lugá den Caribe tabata tin i um, otro partinan di mundu. Dame para un rato riba un punto sumamente importante. Técnicamente, a lanta un fundashon, ma laga bo san wak e fundashon ei nana. Bo ta bisa ta kuater kos, pero ta mesun kos ku nos a papiando. Bo tin sali for dje kuadro di referensha hulandes dje statuut ei. Gobernador no por hunga e ròl ke tuma mas, mester kambi'é. Esei lo mester tuma un desishon pa ke posishon di triple pechi di gobernador. E asuntu di Ministerio Públiko ta hasi loke ta i ta kai bou di minister, mester bin kambio na esaki. E echo di nos maneho di nos kosnan ekonómiko òf e oportunidatnan maneho di di buitenlandse betrekking mester bin bèk pa nos pa nos por tin mas libertat pa hasi esei. I mester krea e kámara ku ta remplasá CFT di manera ku e grip hulandes lo tin. Ta cierto cosnan clave, pero mester pensa outside di e loke ta e hulandesnan ke pasobra tur e cambionan cu nan no bini finalmente tin diferente ñiki ñuki pone cu si no ta links ta rechts nan ta cuebu toch. Ante grondbedrijf ey esun di mas peligroso pasobra ta pesey pueblo a vota. Kontra di pari, kontra di mama, pa bendedornan di patria. Pasobra ei den bo ta bende bo patria. Ei den nan mustra kaba atraves di e diferente empresanan di gobièrnu ku tin di revisá e statutnan ku a duna ku a hasié tiki tiki ku e e direktor huntu ku e minister ta hasi loke nan kier tòg. Anto no lubidá komo nan ta gana ku ta gana entre shete shen mil pa un miyon ta loke e ministernan ke nan ta hasi nan a forma un mafia ku ta kontrolá Curoil ku ta kontrolá Buro Telekomunikashon, Post en Telekomunikashon so di nan mes no pisa Publicamente, ey tene ki, ata mi red flag kinan. Pasobra nan tin asina tantu loyalidad cu nan laga e henter nos cos di internet bay pega, anto nan hinke e mulina di e ley cu nan ta bisa cu mester bin, pasobra nan sa ke ke ley no ta no ta no ta move. Ke decir di nan ta den e mulina y nan ta hopi cambio formal mester bin riba e pais y nan y cambio di un cantidad di hende cu a torpedece nos nos nashon. En abo. Sí, ta pensei, cuando mi, um, mi parte di análisis mi por bai kuné, en vooral esun di e grondbedrijf, mi tambe bisé, paso e grondbedrijf en berdad ta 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 bo cash cow. Wanneer ta bo úniko kos bo tin ku traha sèn i bo a ripará ku kiko Knops a bisa Sint Maarten, dia Sint Maarten keda saka un bono, mesora e di kuné kòrda ku e debe ku mi tin seka bo aki el a kaduká. Ke men si bo saka e bono, manera bo saka e bono mi ta pone bo slag riba e sèn pasobra bo tin ku paga mi. I ta esei ta problema tambe ora bo keda fia, pasobra tur hende bo ta tene di bisa amo mi ta fia kontra sero por shento, pero kier ku bo fia bo tin ku paga bèk. Ke men ta einan bo ta ser gará, pasobra ora bo no por paga bèk, lo bo tin ku entregá maske ta propietat. I manera señor Busby a bisa, nos no ta ni wak e historia resien. Dia no por a paga APNA, no? APC tin awoki masha tantu tereno, no? Pasobra a duna APC tereno pa lòs af e debe ku ta tin ku mester a paga via APNA. Ke men einan bo ta ripará en bèrdat ku e konekshon Ku kuenta ku e grondbedrijf ta kon e kos por bai den lo futuro. Ami nunka no ta kontra pa el a bai APC pasobra APC ta nos mes. So si bo saka un bon rendement bo por bole paga e penshun ku e kosnan ku e hende kere saka nos. Pero ora ta bira un kos aheno, foral ora manera Rijks gebouwendienst ku ku no pero Rijksgebouwendienst di kuenti vastgoed Ora bo koe henter e vastgoed i e grondbedrijf ei, ta e kos ku nos por bai traha sèn kuné i kon ku bo por hasi tambe e komo ta dividí bo pais den kiko unda tin zona turístiko, unda tin kaminda di biba. So, loke ami semper mi ta haña tene lamentabel ta ku wak kuantu, si, wak kuantu yu nos muchanan ta bai studia afó. Nunka gobièrnu ta bin manera ku un plan bisa bo sa kiko. Loke ta stroba hopi hende di bin biba bek Kòrsou ta komo ta vivienda. Pasobra yu hende ka biba, bo ke bin biba serka bo mayornan òf e kosnan ei bek. Ami despues di 38 aña ami por a bin bek pasobra dor ku mi a biba tantu tempu na Hulanda mi por yega paga. Mi tambe ta tin e euro. Loke e hulandesnan ta hasi mi tambe por hasi. Pero ora si bo mester bin eigenlijk ku un masterplan ku bo ta bisa mi tin mester tantu hende kapasitá akinan, anto bo ta kue den e barionan ku tin na Kòrsou, bo ta pone e terenonan ei, bo ta desaroyá nan pa nos muchanan ku nos tin mester ku kapasidat pa nan bin bèk ora nan ta haña un huisvesting tambe na un un manera pagabel. Nan ta haña un pida tereno, un pida kas, anto si bo supsidiá esei ora bo ta haña e kapasidat ta bolbe bin bèk. na Kòrsou na un manera ku bo ta haña kapasidat di hendenan ku bo invertí den dje. Nos no ta hasi e kos na Kòrsou pasobra nos ta un un sosiedat ku ta eskluí, nos no ta inkluí. I ta p'esei hopi den muchanan ku tin tur e kapasidatnan einan no ta bin bèk lié. I nan tambe mi ta haña straño manera ku Hulanda tambe semper tin e maneho ei. Ora nan ta manda ámtenar, nan ta manda e ámtenarnan orígen antiyano òf nos manera nos yunan ka nase na Hulanda. Si bo ke yuda e pais en berdad, anto Raad van State tambe ta bisa e kos ei den su kos, ora bo manda hopi di e ambtenarnan ei, e no ta yuda, pero si bo manda ambtenarnan ku tin e origen, no sé, nos yunan of otro antiyanonan ku a bai studia, nan bin bek Kòrsou, ora si bo tin e inbedding, anto e ta keda duradero. Pero esei Hulanda no ta fasilitá, i nan tambe bo ta ripará ku e agenda di Hulanda no ta pa yuda nos, E ta pa tene nos manera kalmu pa nan por sigui hasi nan kos. Ora bo kue e ehemplo di señor Mong di kurá, En berdad, nan ta bisa pa nos keda bira den e cura ei, einan bo ta keda, anto keda bringa cu otro tambe den e cura, pasobra ken, cua cabrito ta sintié mas duro? Mi ta papia di cabrito, ta over di hende, pero pa, pa, pa hende por comprende cos, cua chubato tin mas tantu barba, anto eidennan nos ta keda lucha cu otro, lucha cu otro, sin cu despues, pa cuminsa, bo curan ta bira mas grandi, i ta otro ta keda benta yerba den pa bo, pa bo bai come. Lo bo por usa e oportunidat aki en bèrdat pa bisa una bes ku ta asina aki ku nos ta bai amplia e kuadro i nos ta bai renegoshá tur kos, pero nos ta sinta si ku e dilema ku e pueblo tin hamber i nos no tin e akseso na e sèn. Pa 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 bisa einan tambe mi kier a tene di señor Monk ki solushon ki solushon e ta ki solushon e ta mira pa e parti ei kon bo tin ku surpasá e periodo ei kaminda e pueblo si tin hamber i mester por yud'é di un manera òf otro. Esei mi ta kere kon esei. Sí, sí, bueno, dame, dame dos secondo pa mi pone un punto clave si no. Ku técnicamente ta esei ta ora bo kolonisá paisnan no, bo tin sierto responsabilidat ku bo mester tuma kuné. I Hulanda ta pará wòki na Nashon Uní kuminsá ta wak kiko nan ta hasi. Ke sirbi nan por sigui menasá manera nan ta menasá, si no nan mester kana otro prosesonan ku Nashonnan Uní ta bisa pa hiba e pais na por tin un gobièrnu bon pa ta fuerte finansieramente pa e por yega na independensia si ta get ret e tin di get ret. E por pone e preshon di ku mi ta laga hende aki muri pasobra esei si lo ta un bèrgwensa masha masha grandi. Awor. Pero Tico, mi por mi tin mag interrumpí bo den pida ei? Bo ta bo ta lubida un kos importante, e ta esei señor Monk ta mustra na e kuadro, Statuto ta duna Hulanda e waarborgfunctie. Kema e momento ku e sinti ku no tin ke tin ku yuda e pueblo, e ta usa artíkulo den statuto pa e bisa e ta bin ku algemene maatregel van bestuur mes ku e tur kos over bou di e e pretexto of e hustificacion cu mi tin cu yuda e pueblo. Ta p'esey e e e cuadro cu bo ta den ta masha esencial pa bo mira con e ta. Pasobra ora bo bay bisa Hulanda mester duna, e con bo laga mi ta bay duna pero mi ta duna cu technische bijstand, anto ora e ta bay haci cos gara e cos pa e bay interveni via algemene maatregel van bestuur. So e ta bisa mi tin e waarborgfunctie segun statuto. Sí, pero tambe tin. P'esey e manubracion Ta masha delikado ki ora bo ta hasi kiko i kon bo ta hasi sierto kos. Pero esei ta nifiká e ora nan na ku Hulanda no lo no rekonosé kon ku pueblo a papia, anto si nan ta papia di demokrasia, nan ta challenge, ta ta e militarnan mester manda anto pasobra nan ta challenge e pueblo aki nan na bai den un resistensia mas serio kontra di nan. Carlos, ami tende bo punto di bista. Si wak, e parti di ku nan ta menasá nos ku nan ta sera kranchi ku tur kos. Ami ta bisa lo siguiente, nos tin suficiente um, instrumentonan na, na local y mi ta kere nos tin suficiente tambe internacional ku nos por ku nos paña fondonan. Ma bisa kaba y, y den bo programa tambe mi bisa kon, por ehempel, bo tin un banco central in nan wak, um, aki nan mi ta drenta di un materia económico ku ku tin bia no ta wòrdu papiá, pero Kòrsou Te ku aña pasá ta tin un espasio, Banko Sentral ta tin un espasio di um, 500 pa 600 miyon florin ke por druk pa drenta den sirkulashon. Anto, e drukmentu di sèn ei, hopi hende bisa, sí, pero inflashon ta subi. E no ta bèrdat pasobra tin un ekuashonnan ekonómiko kaminda ta bo sèn ku bo tin den sirkulashon, e velosidat ke ta move den dje, mester ta e prijs mal e produccion of e bentanan cu bo tin. Ke men tin cuater elemento cu ta depende. Un ta un elemento so tin cu ta bisa inflacion ta subi, pero esey ta un parti tecnico economico. Ke men Banco Central, si gobierno emiti un bono, anto Banco Central dune cen, tin cen, tin un espacio basta grandi entre 500 pa 600 miyon. Mi ta, mi, mi ta bay mas leu. Tur aña banconan ta fia entre 800 pa 900 miyon florin na Kòrsou. Fiamento di plaka bo ta trese sèn den sirkulashon. Bankonan ta hasié tur bia. Pero nan ta bisa ora Banko Sentral hasié, e ta bira inflashon. Dikon? Pasobra ta bankonan e ora solo tin e monopolio di fia sèn na gobièrnu. Ta p'esei nan no ta duna Banko Sentral òf ta p'esei e sistema ta krea un mito ku Banko Sentral no por generá e sèn. Dus bo tin un bo tin einan un un elemento ku bo por hasi huntu kuné. Anto 500 miyon florin ta nifiká ku bo ta kuminsá. laga nos bisa boost bo ekonomia ku ku proyektonan di infrastruktura, pasobra e infrastruktura ta move henter, henter pero henter bo ekonomia. Si bo kuminsá por disi un proyekto pa traha mil kas, 2000 kas, e ta move henter bo ekonomia. Si e ta un kos ku bo tin ku hasi mesora. Di dos kos, bo tin un elemento akinan, mi a bisa bia pasá, gobièrnu òf henter sektor privá debe gobièrnu un mil miyon florina belasting, di kual 70% ta oninbaar. Bo no ta ñe mas. Bo ta usa e sèn aki, bo ta bisa un empresa, tende, mi ta na bo 80%, 70% di kwijtschelding dje debe, basta bo tuma tres hende, kuater òf sinku hende na servisio pa dos, tres aña largu. E empresa ta hasié. Un empresa ku debe bo un miyon, no? Ku awor aki ta riba su balance sheet un miyon florin, en por bai banko, pasobra e banko ta bisa bo, bo ta totalmente endeudá aki, bo debe ontvanger un miyon, e por pone bo slag any time, ta fia bo sèn. Na momento ku hay un kwijtschelding di 70%, anto e ta tuma tres trahadó òf kuater trahadó den dienst. E kuater trahadónan ei no ta sali mas ku shen mil elu pa aña, 3 aña ta 300.000 elu, anto e invershon di 300.000 elu, e ta un kwijtschelding di 300.000 elu. Anto bandi dje, su produkshon ta subi, su benta ta subi i su solvabilidat ta subi. Nos tin 3500 empresa ku debe ontvanger. Si kada un di nan tuma dos hende na trabou, den 6 luna, 3 luna di tempu, bou di e areglo fiskal aki, bo tin 7000 hende mesora na trabou. Mesora. Ke esei ke men? Kreashon di salario ku ta sirkulá den bo ekonomia, esei ke men ku ekonomia ora bo ta mas benta, empresa ta sigui krese. Bo ta kuminsá mesora nan tambe. Anto, paralel n'esaki, bo tin ku buska un bloke geopolítiko ku si ta willing pa invertí den bo refineria. Anto, bloke geopolítiko no ta nada otro ku China ku Rusia. E no ta nada otro. Hulanda no ta ke pa PDVSA tei, nan manda Shell. Merka no ke pa PDVSA tei, nan manda ExxonMobil, nan manda Chevron, no toch? So bo tin ku buska un bloke geopolítiko ku tur e konsekuensianan ku esaki por tin, pero bo tin ku hasié pa pòmp sèn den bo refineria. Anto e bloke geopolítiko si ta willing pa tuma absorbé pèrdidanan mionario, invertí tambe. Dikon? Pasobra e geopolítika pa nan ta dikta ku nan mester invertí pa nan por tin influensia den e zona di Karibe i den zona di Latinoamérika. Ta p'esei PDVSA, e polítika di PDVSA bolivariano tabata pa e tin influensia geopolítiko den Karibe i den Suramérika. Ta p'esei nan absorbé masha hopi pèrdida na Kòrsou. P'esei PDVSA por a draai gewoon keda paga tur salario. No pasobra nan ta bon hende, no. Pasobra pa nan tambe nan ku influensia ku nan ta tin di di refineria rònt Karibe, ta esei nan haña votonan sufisiente na CELAC, na UNASUR, ku tur e partinan ei na mundu. Ta p'esei e bloke ei ta importante pa nos, pa nos, p'esei mi ta bisa bo tin ku sali for di e kuadro ku nan a pinta pa nos. Si no bo ta keda Hulanda, no ki mi ta hasi awor, no. Ku e bokason bo bisti, anto di estado pa estado, negoshá ku empresanan estatal ku ta dikta, empresanan estatal ku ta manehá e polítika petrolero na China ta sinku nan ta, ta Sinopec, China Petroleum Corporation ku tres mas. Wandon Zeron ta kai den nan. Bo tin ku bai serka empresanan aki ku tin e e kon ta bisa e maneho energétiko di estado chines, negoshá ku nan. Anto esun di Rusia tambe. Bo ta forma un konglomerado, anto bo ta pone na Kòrsou. Un pregunta pa señor Monk. So, ami por komprendé e análisis, pero awor solamente kon nos no ta sòru pa nos nos sali fe panchi kai den kandela. Pa nos mester nos no kambia e e mester manera e kolonisadó hulandes pa e kolonisadó chines, rusiano. Kon kon nos tin ku handle den e kos ei pa pa nos por salvaguardiá tòg ku nos tin probecho ku ta sali sali fe panchi kai den kandela. E kos ta masha e kos ta no masha fásil, e kos ta un simpel pensamentu bo mester tin. Nos pais, henter nos struktura ku nos ta den dje, e kayenan ku bo ta kore den dje, e barionan ku hopi di nos ta biba den dje, tur e struktura gubernamental a wòrdu organisá dor di un pensamentu, superioridat rasial. No ta otro. Henter e prinsipio organisador di nos pais ta e superioridat rasial. Ta e kosmovishon europeo. E kosmovishon europeo. Bo no por kambia esei nunka. Nunka bo no por kambi'é. Ta p'esei bo tin ku sali for di su kuadro di referensia. Awor, na momento ku bo bai negoshá ku e paisnan aki, nan kosmovishon ta kompletamente otro. Nan aanpak, kaminda ta fia plaka ta kompletamente otro. China no ta promé bia ta bai fia nos plaka òf invertí den un pais. El a invertí den masha hopi pais sin pone kondishonnan ku e ta bai den su gobernashon, ku e ta disidí, ku no. Gewoon kondishonnan komersial manera ta hasi ku tur pais i i ku interesnan abou di un pa 2%. China den e pandemia ku a kuminsá na 2019 te ku aña pasá desèmber, su bankonan, su bankonan di desaroyo internashonal a fia ya kaba 15.000 pa 20.000 miyon dòler. Entre otro Brasil tambe a fia serka dje. Pero e pone kondishon na Brasil ku mi ta bai kontrolá bo presupuesto, ku bo tin ku invertí den kiko, ku bo tin ku hasi. No, ta gewoon e pa e ta importante su influensia geopolítiko pa hasi komersio, nada otro. Meskos ku Rusia tambe mesun kos. Ke men e asuntu di sali for e panchi kai den kandela, no, e kosmovishon di e paisnan aki ta kompletamente otro. E kosmovishon europeo, e kosmovishon merikano ta basá riba superioridat rasial. Nan hasié semper, ta p'esei nan lanta i nan lanta asina, wak. Ya e pone den den ehèmpel aki. Pa un Anto ora mi papia di un hulandes, mi ke men gobernantenan hulandes, esnan ku ta kana ku esensia ei. Ta hulandes e tin ku oprimí bo. E ta eksistensial p'e. E faktor eksistensial ta p'e. E tin ku oprimí bo. Pa un europeo sinti su mes europeo, e tin e tin ku bai ten kosta di un otro su dignidat. Esei ta marká pa historia. Ta esei ta lokual Alemania hasi ku nan tambe. Pa Alemania por a lanta bèk, pa Alemania por a haña su orguyo bèk, e mester a oprimí e otronan. El a bai ten kosta di e dignidat di otro europeonan. Pa e europeonan por a lanta bèk for di e konkistanan ei, nan mester a oprimí e indjan, nan mester a oprimí e neger, nan mester a oprimí tur e otro rasanan ku nan oprimí pa e por ta europeo. E ta eksistensial pa nan, no ta otro, e merikano ta mesun kos. Ta p'esei e genosidionan, pero esei ta, pero lokual ku mi ta bisa bo ta ku nos tin e oportunidat awor aki pa hasié, basá riba un keho ya kaba ku Sint Maarten a hasié, basá, bo bo ta kue komplementá tur esei ku bo ta bisa e propio Raad van State mes ta bisa ku no ta eens, anto tur e kosnan ei ta kontra e lei internashonal di Kon ta bisa di Nashonnan Uní. Mesun pareu, mesun pareu, bo ta hasi ehersisio, bo bisa bo interno den nos pais, anto mesun pareu tambe bo ta lanta i bo ta bai buska un bloke geopolítiko ku si ta welen pa invertí, no pa intervení, invertí, pasobra lokual ku lanta hasiendo ta intervení den nos gobernashon, den asta den bo bida kotidiano e ta bai intervení. Pa no intervení, pa invertí den bo pais. Ta bon, mi sa ku un par di punto klave ku nos tin keda para ketu na dje, anto e par di punto nei ta ku nos mester hasi kla pa esnan ku ta sigui nos. I no lubida, e plataforma akinan esnan ku no ta kustumbrá ta ku nos ta analisá un situashon for di tur ángulo. Nos ta buska e spoki, no, ku podisé abo no ta mira. No ta pa tilda ningun hende, pero bida siña nos ku si bo no wak henter e Picture, bo ta kai den sorpresa. Anto bo ta bira desesperá. P'esei nos ta hasi e tipo di análisis. I si tin un hende na Kòrsou ku mi ta rekonosé ku ta bon den e tipo di análisis aki, ta Carlos Mou. P'esei ta un plaser kada bia mi ta analisá kuné. Mi puntra e kua bai ku su partido, nos tur sa kua bai ku e partido. Pero mi ta bisa si, e trabou di Carlos Mou, di Menke Royer, di Amparo dos Santos, di René Rosalia, di hasta Mavis Albertina, di esnan ka bai dilanti. Eseinan tur a habri kaminda pa abo por a vota mucho mas strategiko awendia. Por di ser bo a opta ora ki nan bo ta duna sierto konfiansa den eskogementu, meskos ku si bo drenta un tienda bo por kome Mars, bo por kome nuts, pero bo kumpra Cadbury, si bo gusta Cadbury bo ta buska Cadbury, pero bo sabi kiko e smak nei ta. Punto importante si ta ku nos a mira ku ainda nos no yega kaminda nos tin di yega. Nos tin di sali for di e kuadro di referensha i i kuminsá definí e konan invershon for di intervenshon. Na Hulanda ke intervení. Pasobra si mi mustra bo mañan ora nos ta bai rekordá 25. Mi ta djis repasá un par di mapa e triángulo di Atlántiko. Ta teritorio nan ta buska pa operá fo'i dje. Ta teritorio nan a buska Pernambuco pa yega riba e islanan, e área di Afrika ku nan a kui. Ta teritorio nan ta buska. Anto nan ke mas teritorio di nos. M'a mustra boso un bia kaba ku podisé skondí abo no ta na altura ku tur e awanan teritorial di nos huntu ku Boneiru ta yega te Repúblika Dominikana. Ya mitar di esei nan ku e kaba dor di hinka Boneiru den bes. No? Ke desir di ariba Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, bo ta kere ku ta islanan tur e awanan ke desir di nan ke move den nos awa ku riba nos aire i disidí kiko ta sosodé pa nan bolbe us'é komo un plataforma pa nan so gana negoshi, pasobra si nan bèrdat tabata demokrátiko, si nan bèrdat ta tin nan oreanan bon di tur e spionnan ku nan tin akinan, pasobra mi ta kalkulá e spionnan ku nan tin akinan ku ta informá gobernador, mester ta informá gobernador kon nos vivienda ta, kon e lockdown aki ta tene un kantidat di hende den kasnan embargo. Anto, nos no sa, pero si bèrdat tin un grupo di Nashon Uní akinan ta traha kas na Repúblika Dominikana i brongosá Hulanda dor di traha maske ta un kas simbóliko, anto bai bèk bai bisa, ey, shonnan, wake up, pasobra na Kòrsou E hulandesnan ta echa baina formalmente, anto tin un funshon di un gobernador ku tin tur tipo di pèchi, ku pèchi di gobièrnu di Kòrsou, pèchi di gobièrnu di Hulanda, anto ta paralisá kosnan ora ta kumbiní e pa su partidonan pasobra ta sigui riba instrukshon di Hulanda. Anto e ora ei e punto klave di ta si nos ke hasi e kambionan klave akinan. Anto laimi para un ratu ketu si pasobra no lubidá ku mi ta bolbe bin bèk Ariba e echo ku ta tin na mi wak sinti mi akinana e bezuar, mi wak sinti e bezuar kompleto, mi wak sinti e bezuar, un parti di e bezuar. E partido Kambio pa Kòrsou a entregá un keho kontra Konseho di Supremo Elektoral pasobra nan a bin bin ku un splikashon riba e anochi ke si di Dorego a bisa no ta bo fout pasobra ora abo a mira ku e formulario ku mi a mustra djafó ku ta pretu ku blanku pero mi bisa abo presis pero ta segun e lei ta di koló anto ta mi hende nan na bo esun ku bo tin di bai vota riba dje abo a kere ku ta esun korekto bo a pone bo bala korektamente Pero finalmente como e ta preto cu blanco nan a descarta tur e botonan akinan. Anto ta keda un par di pregunta cu mes mester kico a pasa? Ken su responsabilidad pa haci sigur cu tur e stembiljetonan akinan tabata di color? No ta di Conseho Supremo Electoral? Ta ken a paga e compania cu a druk? Cu ta companianan amigo lo ta cu paga basta cent no? Nan tin nan vriendenkring cu nan a paga. Ta ken mester a kontrolá pa tin sigur ku mas haña di koló so? Ta Konseho Supremo Elektoral? Ta ken mester a duna e hendenan ku ta sinta na urna e formularionan aki? Ta Konseho Supremo Elektoral. Ta ken pa Konseho Supremo Elektoral ta presidente ku ta duna abo ora bo bin chèk si ta bo ta e persona ku tin bo stembiljet, ku bo tin bo karchi pa bo bai vota huntu ku bo ID? Ta ken ta na bo e dokumento enanan? Ta bo a bisa yera Tin yen hende, manera mi yunan nunka vota, ayer nan vota prome bia. Ta e kos ku bo duna nan tin nan, nan ta pone bala zuiver zuiver kaminda nan ke pone. Pasobra bo no a informa pueblo ora bo a manda e karchi, shonnan, firma solamente den esnan ku ta di koló. Al kontrario, bo a mustra pafó Formularionan na pretu ku blanku. Ker sibi e konotashon mental ta, ah, si e ta pretu ku blanku, bo a mira pafó pretu ku blanku, ta bon mi tin di vota, pasobra si mi vota pafó dje rònchi, e ta inválido. Si mi skibi koi chambòn, e ta inválido. Si mi vota pa mas ku dos rònchi, e ta inválido. Te esei so bo a bisa. Anto ora hues bisa, wèl, mi ta duna rason ku ta tin un kos ku a bai robes, ta konsientemente a sòru pa e kòki pasa pa purba moda di torpediá resultado di elekshon òf fòrsa un elekshon nobo. Anto, si bin un konteo di nobo, esei ta nifiká ku tin partido nan kandidat ta subi ku muy probablemente e partimentu di asiento ta kambia. Pasobra tin otro partidonan ku ta bai haña mas asiento. Laga mi puntra tur esnan presente awe. Laga mi kuminsá ku bo, Carlos. Kon abo ta wak esei? Wak, ami ta pensa lo siguiente. Bon, mi mes a, mi mes a vota segun mi riba un pretu ku blanku. Ke men, mi voto pa mi mes lo ta na konta inválido. Laga mi pone asina. Pero wak, ban wak e setting, no? Ban wak e setting. Nos no ta den un situashon normal. Nos tur sa kon e podernan ta move kinan. Si e kos aki a wòrdu hasi deliberadamente, i mi ta kere ku tin algu di opzet den dje, pasobra e pa tur e pampel ta nos tur a nos tur a vota, nos sa ku tur e pampelnan aki ta firmá, pero e desishon di Konseho Supremo Elektoral ta ku nan ta bai keda inválido. Mi ta premirá ku esei lo ta e desishon. Anto bai un kort geding, e hues lo dikta ku por ta e indienersnan tin rason, pero pa algemeen belang di demokrasia ke eseinan no por bai bèk na konteo nobo i no por bai bèk na un elekshon nobo tampoko òf kitamentu, ponementu di asiento aki i aya. Ke men e kos lo keda mesun kos. Esei ami ta premirá pasobra e podernan establesé no por bai Na momento ku e hues dikta òf Konseho Supremo Elektoral bisa ku ya kaba nan ta bai konta nan etsetera, bo ta haña un forskuiving, bo por haña un forskuiving den e asiento keseinan. Ta nifiká ku ta tin froude den elekshon. Anto Hulanda no por permití su mes ku e fonan ta papia di froude di elekshon den den un kolonia hulandes. Pa komprendé? Anto ta p'esei nan ta bai temer e koki, dicht timmeren, manera nan ta bisa. Dus Konseho Supremo Elektoral lo bisa bo no ta bai konta nan, indieners nan ta bai hues por ta un kaso, hues ta bai dikta ku pa algemeen belang di demokrasia etcetera no ta no ta posibel pa sigui konta nan. Esei ami ta primera ku tin pas. Mi ta mira ami no otro otro kos. Ami ta ami ta ami ta kere ku esei lo bira e resultado. Ami no ta kere lié ku ta tin kaso di di fraude òf pa malu. Ami ta kere mas lié ku esun ku ta drùk e kos a yega sierto momento ku e inkla kaba. Anto pues e e e e e lugá mes ku hasié no ta tin sufisiente kòntròl di kualidat pa keda wak e kos. Mi ta kere a yega un momento ku nan a ripará, epa, e kos ta stòp, nan a bira bole yen'é, keda ketu sin bai realisá nan mes kiko por ta e e konsekuensha, pasobra si kompre Konseho Supremo Elektoral lo aktua segun lei. Anto lei ta bisa esaki ta ta konta pa e ta bálido. Nan no por skuif hasi niun otro manera, pasobra si nan bai skuif, si ami ta di MFK, anto e kos skuif, anto mi pèrdè mi zetel, mi ta bisa Konseho Supremo Elektoral a kometé fraude, hasta un ambtsdelict, bo por bisa ku señor Römer a hasi, dor di un kos ku ta inbálido bai deklar'é bálido. Sí, Consejo Supremo. Sí, Consejo Supremo. Sí. Hopi bia na Kòrsou nos ta pensa un kos ta complot of fraude, pero amo a siña bibando na Europa ku E elite ku tin awendia ta muchu bobo pa pensa sierto komplòt. I sierto kos ta djis e ta tuma lugá, anto nos ta bai pensa, no, e kos aki no mester ta planeá, pero sierto kos ta gewoon, manera hulandes a bisa knudde, gewoon esun ku ta druk e kos ei no ta tin sufisiente background pa kontrolá e kualitat. Anto di mes ora tur e formularionan ei bin, Hendenan ku ta bai duna e formulario, bo anto e ta un lista hopi grandi ta ta. Esun di mi ta ta di koló, esun di mi yu muhé tambe ta di koló, esun di ku mi, oh, tata, kon ta tin bien koló nechi riba e kos. Esei mi ta yama. I loke tambe nos no tin ku lubidá komo yu Kòrsou nos ta gusta hasi koi, nos mes responsabilidat. No semper ta e kuchú a kòrta mi, e outo a dal mi, nan a duna mi papel robes. Pero komo votadó, Ora bo ta haña ku bo boto ta hopi sagrado, bo tin ku paga tinu tambe riba sierto kos ku, hepa, e kos aki ta kuadra si òf no. Ami, ora mi bai tuma mi paspoort a ser renobá, mi ta wak ku tur blachi, ku tur kos ta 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 klòp. Pa mi no yega na aeropuerto nan bisa mi ta ta otro nòmber, tin skibí Tico Vos en bes di Roald Tellem. Ora mi saka sèn for e geld automaat, mi ta bai sinta den mi auto wak ku tur e markanan i ta markanan bon, so einan tambe por tin un fayo. Pues e ta un, mi sa manera un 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 kos robes ku mi ta hasi, pues mi tambe tin un tik ku mi ta hasi tipo di kosnan ei, pero dor ku kaminda hende ta traha, semper tin fayo por ser kometé. Te men bo no por asumí ku e kos ta bon ku loke bo haña i sigur no asumí ku loke bo ta haña di ámtenar òf di gobièrnu òf di ki instansia ku ta, ku e kos ta bon. Pasobra ta abo ta keda e responsabilidat i ta kòrda bo si e kos no bai bon no e tin konsekuensha pa bo. Awor den e kaso di voto tambe ya, bo a pèrdè bo voto pero e kos bo pasaba ku bo pasaporte, e bo pasaba ku bo rijbewijs, e bo Sí, pasaba pero hasta eso, ku sèn. Sí, pero esun di voto no, esun di voto no. Ta nan a nabo e formulario pa bay vota. Ta nan a nabe, wak kiko Rutsel Joe Martina ta bisa. Conseho Supremo Electoral caba di informa cu no a topa cu ningun papel preto cu blanco. Ta nifica un hende come nan pasobra si otro hende ke gaña nan asunto pero mi mi dos yunan mi ta confia ciegamente cu nan A yena riba un papel Ami a vota riba pretu ku blanku. Ke si di Juan ka vota riba pretu ku blanku ta nifiká ku tin un kos ka bai robes i a zòru pa destruí esakinan. Anto ora si por tin opzet i ami tin no di kontrolá. Mi ta bolbe bisa unda tin problema den komunikashon. Si. No ta en subo. Bo ke bisa mi ku machi di ochenta aña Un hende di 85 aña, e gainan ku ta será den prizòn sa e kiesreglement? Bo ke splika mi koi? Ku nan sa e landsverordening, kiesreglement, ku ta pretu ku e mester di koló, etcetera. Bo ke bisa mi ku un hende na na Seru Papaya di 75 aña ta sali pa vota anto e sa e kiesreglement for su kabes? E no ta e no ta kuadra tòg. Ke me kuenta di sa, klaro ku bo sa bo konan, bo kosnan básiko, pero si bo ta yega, ami ta yega, mi ta vota, e ta na mi e kos doblá, ta firmá, ami e kos ku mi a kontrolá wak e ta firmá. Mi a bria, mi a vota, mi a hinka aden, ke a pasa? Ke mi mester por sa e kiesregel, mi tin ku bai ke lei, landsverordening, wak, ah, ok, artikel tantu ta bisa bo ke komo si ta asina aki, ami mester ta tantu sentimeter, Esei nos tin ku hasi? No tòg. Mester tin tan sikiera un grado di konfiabilidat ku e papel ku bo ta haña firmá di nan ta bon tòg? Mester tin un grado di konfiabilidat di nan sí. Esei ami ta bisa. Bo tin bo obligashon, pero nan tambe tin obligashon tòg. Nan tin obligashon di duna bo e kos bon. Awor si nan duna bo e kos robes, ta se ke men nos tin ku bai ke landsver, abo bai ke landsverordening, Roel? Den e den e hockey ba bai ke lans pero controla ku e hockey ta tantu metro paso e lei ta describi e koi precies no. Ku e Ami kos ami ami hasta Escuchami, maña e escuchami. hockey ami E kos hasta di e hockey vota ta krap. Si, e kos di vota tambe e lei ta describi kon e ta. Nos a bai ku meter controla wak e kos ta bon si e no ta bon pone na mesun no no mon ta hacié to. Ta normal e kos ta ku bo ta haña un kos bon for di nan so bo ta konfia den nan anto bo ta vota tira e bek. Esei ta normal esei ta normal gaan van zaken. Ke men bo ta verwacht ku un hende den hospital ku tin ku bai vota of hende grandi ta bai ke landsverordening pa sa precies precies ta kon e kon mester ta si no e no ta bai to. Ke men e no ta funshoná. Funshoná ta ku bo sa hasi boso huiswerk, bo sa hay un budget, bo sa wòrdu independisá, nos ta konfia ku boso ta duna nos e papel bon, duna nos e papel manera mester ta. Kla kaba. Segun ami. Sí. E kos a bira awo, e kos a bira awo hopi misterioso pasobra awo e papel preto ku blanko no ni ta ei. No ta ei. Anto, anto sin, tin sufisiente hende ku a bisa ku nan e preto ku blanko. Tin mas, tin mas ku dieshete hende na sierto urna na Koraal Specht, kaminda Kòrsou di nos tur haña dieshete voto. Tin mas ku dieshete hende a bisa ku nan a vota riba papel pretu ku blanku. Esei ta, esei ta sin, esei ta hendenan. Un hende ta bisa bo normal ku no a mas e tal, ma vota no, pasobra ni pakiko, pero tin mas ku dieshete hende ta bisa bo tende, ma vota pa tal partido di papel riba pretu ku blanku. Sí, sí, anto mi yu ayer mi a bisa el, di mi ta vota pretu ku blanku. Di ah, abo, meskos ku bo ruman moe. Di kende, pero bo, bo stem ta invalido. E di no, pero mi a pone bala bon. Mi di kende, no. Preto ku blanku. E di, Komo ke men ku e tin balido? Ke si por nada bo bai vota? Mi di, Bo sa kiko el a bisa despues di esei si. Pero e punto ta ku e responsabilidat ta dòbel. Ta bo a bestel kos serka e drukker? Abo tin di ser ku baña tur kos bon fe drukker, Konseho Supremo Elektoral. Abo a zòrg pega te na e urna? Konseho Supremo Elektoral ta pas'é pa su hendenan ku el a skohe na Konseho Supremo Elektoral. Ami komo votadó no ta bin ku un papel, pasobra mi por. M'a bin ku solamente mi sédula ku mi kachi vota. Abo ta na mi e papel ku abo a haña ku bo kier sa Tes un bon kon ami tin di duda dje esei pasobra ora mi bay pompa ku bo no tokante dje papel no bo ta yama e polis e bis'é ku mi ta pompa ku bo manda bo e kos sera bo boka bay vota no habri nada mi dilanti bo tin mag di habri nada mi dilanti esei ta problema esei ta problema. Sí, wak, ya, ya kaba, por ehèmpel, mama ku mei reina masha largu mes ku nunka na Kòrsou bo no a mak na mei pa bai vota. Un reina masha largu mes ku por diskurashá ku ake hende ku a sali fi rei bai, mi sa ku nan a bai bin, esei mi no sa. Pero trabou tin bian ta duna bo hopi espasio pa basia. Reina masha largu mes, segun ami a dura 45 minüt pa un ora di un rei. Ke men e tur e kosnan ei, mi no ta bisa ku ta mèt opzet, pero tur e kosnan ei Um, kon ta bisa, tin di haber ku e, e nos, nos hendenan akustumá ku un sistema, bo ta bin ku otro sistema awor aki, ku ta obstakulisá por ta e baimen di voto. Danki Dios si bo ta mira ku e opkomst tabata bon, pero ta traba tras di traba. Ora ki tin e, tin papiá, mi no sa ku ta bèrdat, pero tin bisá ku na sierto urna nan nan haña stèm nan biliyèt pretu ku blanku nan a tira nan afó. Ke men, e kos, e kos, e kos mester ta gewoon transparente, transparente manera mester ta. I segun ami por ta tin hopi mas stembiljet den e urnanan di barionan popular, pretu ku blanku, ke otro barionan. No. Por ta nan tambe ta e kos, no. Pasobra tin sierto barionan ku tur hende sa ku tin nan, tin sierto forsanan politiko ta haña mas voto. Pa por ta perhudiká nan den, den e sierto urnanan e a pone mas stembiljet pretu ku blanku ku den otro urnanan. Nos no sa, nos por speculá pasobra e porta ta abrí pa speculacion. That's it. Un amigo Pero di no mi. tabata tin observadó, toch? Tabata tin e observadónan ku a bin internacionalmente ku nan a bisa ta bin observá. Anto esaki ta krea um, deskonfiansa den nos institutonan. Ya kaba tin hopi deskonfiansa bou di uh, poblashon pa ku gobernashon, gobièrnu, polítikonan i nos ke restablesé esei, pero es kon e tipo di kosnan aki ta es kon ta trese mas ku spekulashon manera señor Monk ta bisa, pero tambe deskonfiansa. So, si bo ta mira ta es kon ku de burger hoort de wet te kennen, maar ta es kon esnan ku ta traha lei mester sòg pa e e informashon korekto ta wòrdu disponé i duná. Pero si bo ta mira ta es kon ku a kibra no niun di e pilarnan den nos sosiedat no ta fuerte. Si bo ta mira ta esco nos husticia, nos polisnan etc. Anto hasta akinan bo ta mira atrobe cu awe meinta mi ta tene un entrevista cu minister di husticia ta bisa el a pidi bijstand di militarnan pa pa yuda controla e e e e lockdown. Dus atrobe bo ta yama riba un poder externo apesar cu ta bo mama, ruman, pero ki dia nos cosnan ta regla, nos economia, nos nos um, e, e enseñansa, tur be nos mester di un poder of un yudansa djafó, nos mester tin bergüenza ku nos no tin e nos no ta mustra, tin polítiko, tin hendenan kapas, pero lamentablemente tin un grupo ku ta profilá, ku sí ta haña e, e oído, e, e oportunidat, pero tambe oído den gruponan grandi den sosiedat, pasobra nan ta di tal taya ku ta duna e imágen ku nan sí por, pero na final di dia atrobe a mustra dor di e e land di lokual Raad van State a duna di konosé i tambe hopi mas kos, pero ta p'esei mi ta bisa hopi be nos tin ku bai no muchu leu den historia pero wak e trayektorianan di nos politikonan ta wak kua dje politikonan kada be nan a bisa algu anto a sali despues ku e kos no ta kuadra anto nan ta purba moda di drech'é dus asina ta trese konosementu pero tin ku traha tambe riba e pilarnan den sosiedat kada un di nan pa reforsá pa nos mes por para riba nos pia i ora nos tin ku nos por por yega na Hulanda bisa asina nos ta pará mi ta bisa atrobe anto esei mi a bisa den fin di siman mira Sint Maarten mira Aruba e manera di pensa e manera kon nan ta aktua nan si ta. pusha pa bai dilanti, pero akinan hopi be hasta den programanan na radio nan ta bisa kiko bo ta bai hasi, no bai traha huntu ku nan, entonces ku nos tin ku wak nos mes, anto e mentalidat ei anto no ta hendenan chimbo pero hendenan ku ta pretende di tin sierto grado di konosementu i popularidat ta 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 yuda kibra e struktura i e konosementu i e e avanse i desaroyo di nos hendenan. Bo sa dikon? Bo sa dikon e ta asina na Kòrsou? Di manera bo bisa e parti históriko pasobra na Kòrsou ta tin e humiyashon di sklabitut hopi mas pisá ke den islanan aki. Anto e kos ta traha bisa e kos ta traha di dos banda no. Dus tantu manera mi a splika e e kolonisadó, e konkistador ta ta pone su inferioridat riba bo, anto e ta bira superior, anto e kos ta bira e ta bira algu subhetivo, subhetivo ke men ku bo ta bo ta krea un subhetividat nobo di esun ku bo a konkistá. Anto esei a pasa ku nos, nan a krea un subhetividat nobo, dus un personalidat nobo di esun su inferioridat Nan a traspas'é pa nos, anto el a krea superioridat. Anto esei no a sosodé ku asina tantu forsa ni na Sint Maarten ni na Aruba. El a sosodé aki pasobra aki nan tabata e sentro di sklabitut, e sentro pa bende katibu, etsetera. Pero esei ta un parti historia, pero manera mi ta bisa i nan ta bisa mi hopi bia, bo ta gusta papia di pasado. Mi ta bisa bo, pero e pasado no a bai. E pasado ta den nos presente ke tu bai. E humiyashon ta den nos presente ke tu bai. Esun ku a kolonisá mi treshen aña pasá ta mi dilanti sintá. Te a manda koho, e no, el a bai? E no a bai. E pasado t'ei ainda, bibitu, bibu, bibu, bibu. E pasado ta koho. E presente ei. E nos pasado no a bai. Su formanan di dominashon a bai, pero e humiyashon a keda mesun kos. E pasado no a bai. E pasado ta, e ta bira mas fuerte dia pa dia. E ta nos dilanti. E ta biaha bai bin ki ora ke ke, etcetera, etcetera. E pasado t'ei. Ora bo bai, e pasado t'ei. Ora e pasado no a bai, e pasado t'ei tur dia, e ta dikta, te a krea e figura e gobernador etcetera. Ta p'esei ora bo a bisa kuent di trias politica, mi ta sakudi kabes bisa no, nos ta unus politica nos tin. Unus politica ku ta e gobernador. Tur lei tin ku wòrdu firmá dor di gobernador. Tur kos e ta disidí. Si e no ta eens, e ta manda Hulanda un karta, Hulanda ta manda un aanwijzing pa e parti ei. Anto pa e disidí kon nos tin ku hasié. Nos tin unus polítika. E trias polítika ei tin un fachada, pero esun ku ta disidí mes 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 ta gobernador. Pueblo a kabi skohe tò? Unda Pik Pisas a bai? Ser gobernador. Unda el a bisa ku e ta bai awoki? Hulanda. Staatssecretaris a manda yam'é. Anto nan ta, ami ta bisa, ami lo bai niun kaminda. Pero ya, esei ta eskoho na i bo ta di un sistema, por ta bo tin ku sigui e parti protokolar aki, pero pa nos, dis un, pa nos sa e manifestashonnan ku nos ta den, e pasado no a bai, e pasado t'ei ainda. Ta meskos ku e pasado t'ei, ta meskos ku laga nos bisa, ta via di koho, ami ta bisa otro un kos, e tulanan tambe t'ei ainda. Esnan ku ke bringa pa e libertat t'ei, esnan ku ke duna nan bida pa e pais aki tambe t'ei ainda. Kema e pasado ta presente, e pasado t'ei, e no a bai nunka. Tempo a pasa, pero e pasado t'ei ketu bai. Den tempo i espasio nada no a kambia, e formanan di dominashon a kambia, pero meskos ku e hulandes t'ei ainda, e korona real t'ei, e tulanan, e bashan karpatanan, Stebanan ku tur e famnan ei, tur e tur e luchadónan ei t'ei ainda enkarná den masha hopi di nos pueblo, anto lokual ku nos tin di hasi ta uni pa nos sali pa nos libertat. Esei nos tin di hasi. Mi amigu Leon Bernè nos a traha e kòki pa mi. El a trae el via di su computer. El a kompará tur e lidernan den komunidat i bo ta mira diferensia grandi ku Gilmar Pisas mester usa na su fabor awor ki nan pasobra awor ki e e diferensia di sosten ke tin di pueblo pa e sali den interes di pueblo ta grandi i di esaki e mester si ta posibel traha ku tur nos spesialistanan tur esnan ku a sirbi komo Komo punta di di piki pa habri e tereno di manera ke ta den mihó posishon pa e por hasi. Pasobra kòrda ku esaki no a sosodé ainda. E tempu pa rekonosé. E eror kolonial di e negoshi transatlantiko di katibu bo no tende Willem Alexander ku ta rei ni ningun hende na Hulanda bisa ku nan ta pidi despensa pa esaki. Anto mi a prepara dos video mas tòg pa boso a mira ku anke ku nan a sapatia na Hulanda no e ta bai Indonesia. Today we warmly congratulate the people of Indonesia as you celebrate 75 years of independence. We're looking forward to the coming days. Our visit has a wonderful, future-oriented program. At the same time, it's a good thing that we continue to face up to our past. The past cannot be erased and will have to be acknowledged by each generation in turn. In the years immediately after the Proclamatie, a painful separation followed that cost many lives. In line with earlier statements by my government, I would like, I would like to express my, and repeat regret and apologies for the excessive violence on the part of the Dutch in those years. And I do so in the full realization that the pain and sorrow of the families affected continue to be felt today. It is a hopeful and encouraging sign that countries which were once on opposite sides have been able to grow closer and develop a new relationship based on respect, trust, and friendship. Tabata Sí, na nos. Mi tin otro compromiso, dus ya dje su no mi tin ku mi tin bai aki. Tabata un placer di ta forma parti di e ah no mi no ta yama e gabinete pero tabata un placer di forma parti di e panel aki. Bon den otro biaha mi ta spera mi por a contribui ku cualkier piedra ku ta importante pa ensancha nos pensamentu. Danki. Den otro biaha danki. Sí, sí, masha danki tambe señor Monk. Y te otro bia. Asina nos yegando tiki tiki na final di un par di video ku mi kier a mustra tòg. Pasobra 25 di mart ku ta maña mi tin di rekordá bosnan, nos tin di para un ratu ketu bisa ta kuantu hendenan ta ku a muri den e tipo di kos. Enton mi ke laga bo wak e diskushon ku na yüni lo bolbe bin bèk, na yüli lo bolbe bin. En in uw speech had u het ook over verantwoordelijkheid nemen. Wat bedoelt u daarmee? Nou, ik denk dat wij als stad ons moeten realiseren dat er um, natuurlijk een historische verantwoordelijkheid ligt. Ook van het stadsbestuur. Um, daar zullen we de komende maanden ook aandacht aan besteden. Um, en ik denk dat we ons ook heel erg bewust moeten zijn van het voortleven van gevoelens van onrecht, frustratie. Als gevolg van discriminatie en uitsluiting. Waarbij natuurlijk onmiskenbaar er ook een relatie met het verleden ligt. Ja, want u trekt het ook naar het nu, naar het onderwijs, naar de arbeidsmarkt. Zeker, ja. Zeker dat doen we ook. Omdat er natuurlijk, um, ja, de uitsluiting in het nu is niet los te maken van um, uh, eigenlijk die historische mishandeling van um, uh, Afrikanen en van mensen uit het Caribisch gebied. En de meerderheid van de gemeenteraad die wil dat er excuses komt voor het ja. aandeel van Amsterdam. Hoe staat u daarin? Ik ben het met ze eens. En ik vind uh, ook, en dat ben ik met Rutger Groot-Wassink eens, die als eerste daarop gereageerd heeft, dat het verstandig is om daar ook ruimte voor te nemen en tijd voor te nemen. Dus het niet twee dagen van tevoren hier aan te kondigen en dan te doen, maar ook de raad uh, ruimte geven om erover te discussiëren. Want je zegt niet zomaar even sorry, omdat je gisteravond iets fout hebt gedaan, maar je zegt, um, je biedt je excuus aan als een historisch moment in je eigen, um, ja, eigenlijk in de geschiedenis van je stad. Waarom is, is uh, vandaag belangrijk voor u? Kijk, um, uh, nou om twee redenen. Niet alleen herbergt Amsterdam heel veel mensen die nazaten zijn van slaafgemaakten en die de pijn in hun eigen familieverhalen uh, kennen. Maar uh, omdat het een groot deel van Amsterdam is, is het ook een centraal deel in onze eigen geschiedenis van onze stad. En waarom moet er eerst onderzoek komen voordat er echt besluiten genomen, we gaan excuses aanbieden. Waarom is dat nodig? We weten dat Amsterdam een aandeel in heeft. Ja, nee, dat werd ook terecht gezegd natuurlijk door de voorzitter van NiNsee. Is, we weten al heel veel. We weten dat Amsterdam verantwoordelijk was voor de sociëteit. Dus heel veel dingen hoeven niet meer onderzocht te worden. Maar wat een excuus betekent, op welke manier we ons willen excuseren, het gesprek met de gemeenschappen daarover, het gesprek in de raad, daarvoor willen we wel tijd nemen. De driehoekshandel is niet de handel in geodriehoeken. Wat is het wel? Daarvoor moeten we een schip van de West-Indische Compagnie volgen. Het schip van de WIC ging vanuit de Nederlanden met Europese spullen, textiel, buskruit, wapens en drank in het ruim, naar West-Afrika. Ons WIC-schip voer naar de Afrikaanse Goudkust, nu Ghana, naar het fort Elmina, wat de belangrijkste handelspost van de WIC was in West-Afrika. Daar ruilden de WIC-handelaren hun spullen tegen goud, ivoor en vooral slaven. Aan de kust waren er namelijk Afrikaanse handelaren die andere Afrikanen vingen en deze verhandelden met de Europeanen. Als er genoeg slaven waren, vertrok het schip naar Zuid-Amerika. In die tijd heet het West-Indië, vandaar de naam West-Indische Compagnie. Vaak was de bestemming van een WC-schip Curaçao, waar de slaven werden verkocht aan slavenhandelaars die ze verder verkochten aan plantagehouders in bijvoorbeeld Suriname. Deze slavenhandel staat bekend als de transatlantische slavenhandel, omdat de slaven over de Atlantische Oceaan werden vervoerd van Afrika naar Amerika. Naast de Nederlanden deden Frankrijk, Groot-Brittannië, Spanje, Portugal en Denemarken ook actief mee aan de slavenhandel. In Zuid-Amerika hadden Europese planters grote plantages waar bijvoorbeeld suiker werd verbouwd. Deze plantages lieten ze bewerken door de slaven die ze kochten van de WIC. De schepen van de WIC, die nu leeg zijn, worden ingeladen met de producten die van de plantages kwamen en die in Europa erg gewild waren, zoals koffie, tabak, katoen en suiker. Het schip ging nu terug naar Europa en verhandelde de Amerikaanse producten weer door. Het WIC-schip voer dus van de Nederlanden naar Afrika, van Afrika naar Amerika en van Amerika naar de Nederlanden. Daarom de naam driehoekshandel. Er werd namelijk een perfecte driehoek gevaren. Nou ja, perfect. Misschien hadden ze toch een paar geodriehoeken mee moeten nemen. Sí, esei ta un pida pa nos no lubida. Mayan 25 di mart mi ta bai tin Dòkter Anders Lionel Janga riba un den programa pa nos por bai riba e tópiko akinan. Finalisando, Helen. Mi kere deseá señor Pik Pisas un pronto recuperacion. Mi a comprende cu el a cay ento ta den hospital. Spera cu ta recupera pronto pasobra e trabou tin yen trabou tin tin ta warda. Ma e hopi interesante be tambe foral e punto di bista caminda señor Monk ta bisa purba pensa pafor di e cuadro. So si no en berdad bo ta keda pensa den e cuadro mes cu tin, anto bo ta keda un e bala den e veld cu nan otro dicta pa bo, caminda bo tin cu busca modo di, si bo ke cambia ball game, bo tin cu busca modo di un otro tipo di wega, entonces ta cuminsa nan cuminsa busca un otro otro veld, esey ta masha bon, y ta awor nos tin cu tuma e oportunidad awor, so awor cu e cartanan ta ta sagudi, bo tin gobierno nobo na Hulanda, gobierno nobo kinan, bo tin decision di e Raad van State, bo tin carta na Nacionnan Uní, ken sa ki ta e oportunidad clave tambe, cu si nos ke dal otro stapnan grandi, ta awor nos tin cu bay tum'é. I mi tin ku spera ku esunnan ku ta bai negoshá pa nos, spera ku nos tin un bon tim di negoshadó, pa nos no ta kuri e momento atrobe bai bisa pa nan bole benta santu den nos wowo, anto poisé bin ku un saku di plaka ku poisé kondishonnan favorabel kaminda nos ta bisa bo ta mira nos ta pa nan bole blind nos i sòri pa nos bole keda den kurá pa nos bisa bo ta mira tòg Tu kos ta val mei si, e kos e kos ta dje mal e manera nos ta pensa. Manera esei si mi ta spera ku e tim di negoshadornan e lo wak e kos e bon pasobra ya den negosiashon awor ki e kartanan a drecha bon pa nos. Anto ora e momento ki ta ku bo tin ku busca di saka lo máksimo for di e negosiashon. Bo tin ku akseptá wero bo djis haña un chipi chipi bisa ai no ku seis mi ta bai over no bo tin ku bai awor ki pa pa entre negen en half ku ku tien min. So dies semper ta keda pa pa Dios pero bo tin ku wak entre negen en half ku tien min pa bo saka for e negosiashonnan paso awor ki ta un di e poko momentonan den nos historia ku nos tin mester manera ku bo tin Hulanda un tiki bo sa kon bo ta tene nan un tiki awor ki den grip anto awor ki di bai us'e bo tin pueblo bo tras bo por tin dos tercera parti den parlamento. I Nashonnan Uní tambe a wak awor ke anto ke resultado di Raad van State aki e ta e ta pone ku hendenan na na Merka ku Nashonnan Uní mi ta spera ku di parti di Sint Maarten nan ta manda e artíkulo tambe pa e e periodista i abogado ku tambe ta tratando nan kaso pasobra e kaso ta bira mas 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 mihó. I ta esei ta esei loke mi ta deseá e e próksimo tim negoshadó. Ah, mi ta yama bo danki ku nos por a analisá un bia ku otro esaki Terence, abo na final. Ah, meskos ku señor Helm, mi ta um, tesko manda tesko un hopi deseo di i sabiduria na tur esnan e partidonan ku ta bai ta den negoshashon tesko den próksimo dia na a periodo Des ku tene kuenta ku otro i purba mantené union manera señor Monk a bisa pasobra ei ta un dje kosnan mas prinsipal pasobra si nos laga nos mes wòrdu desviá òf des ku manera nan ta bisa divide and conquer des ku ta atrobe lo bin historia lo ripití anto aki rato atrobe hendenan lo bisa des ku mekor ta e partidonan ei si ta esnan ku tin e agallas òf en ieder geval e e mogelijkheid pa mantené un gobièrnu i tene relashon ku landa dus Unidat ta un dje kosnan ku lo bai eksigí hopi esfuerso den e periodo aki, no a base di kompromisonan ku ta solamente ta eskon benefisiá e partido, pero via di pueblo general, pasobra mi ta kere ku kada un partido, asta nashonal, ku por ta mi por tin mi twijfel awor aki, mi ta kere ku nan ta tene konsiderashon si pa ku kon pueblo a a a rigi den of a vota den elekshon pas di siman pasá pasobra lo straf si bai kontra e e deseo pa un kambio inderdaad grondelig dus kon ku mi ta bisa ku nan lo por sufri den den pasá den den futuro dus mi ta kere pa Tur dos pais, tur partido ku a saka asiento, tene kuenta esaki, esaki ta eskon sea transparente, sea tambe honesto ku e pueblo, ta eskon kiko si por, kiko si, kiko no por òf ainda no, i kuminsá ku vishon. Manera Tico a bisa den siman, mi ta bisa ku e hopi be e vishon, pasobra si nos no tin vishon atrobe, nos ta dualu p'aki p'aya, nos ta solamente ta paga kandela ta eskon pa kada kos ku sosodé. Nos ta bezig ku e e kosnan di diario, pero nos no ta pensando pa futuro. I mester tin e núkleo ku ta traha pa e kosnan diariamente i tambe pone un werkgroep ku ta bezig kaba pa futuro. Anto ora bo pa bo trese nan huntu pa ya bo ora bo ta kana pa padilanti i no kada bes ku manera nos ta e último Si, hopi aña kaba ta kana kada be tras di e feitenan. Anto esei ta pone ku bo no tin vishon, e pueblo tampoko bon por guia e pueblo. Liderazgo ta ta enkaresé ku bo ta liderá e diariamente, pero tambe na unda bo guia e pueblo, na unda bo ke bai. Dus esei mi ke mi ta gradisé un programa atrobe hopi bon i te otro be atrobe. Sí, i no lubidá, nos meta ta pa bai mas profundo riba e temanan, i nos sí ta mira spoki, nos ta wak unda e spoki ta, pa e no spanta nos, pa no sosodé manera mi amigu Harry James Anzum, ke pas deskansa, ta spanta para, spanta nan. No, nos ta por un di wak sí pero unda ta bin, anto ta p'esei nos ta invitá, ta nos ta un di nos invitadonan ku ta opiná tambe. Riba Facebook meskos ku bo sta, nos invit'é si di mas ku bo sta ku ke kombersá riba nos, sinta komo mama, sinta deseá otro morto, bo sta por bèl mi òf manda mi 6651402 un app. Ato tiki tiki segun mi konosé bo sta mi ta trese bo sta di pasobra mas hende duna nan opinion nos ban den diálogo. Ma mihó resultado nos ta haña pasobra di loke nos a kombersá den esaki, Anger Roald, tur ta sistemátikamente puntonan klave ku Kòrsou mester pone atenshon na dje. Nos a bisa tambe ku e pueblo lo bai vota mas sabí i nos a mustra tambe i keda sorprendé kon sabí e pueblo ta ku asta nos ta chèns di palotá kon bon el a skohe pasobra esun ku bai negoshá i no duna pek pisas chèns MFK di forma gobièrnu te partidonan ku a yamando pa bai sinta den oposishon wak ku ta manda ku par kualker hende ku pensa ku pasobra nan ke kos ta bai pusha den otro direkshon nos no ta papiando di otro direkshon nos ta papiando ku nos ta bai pusha pueblo aki den un desishon mas drástiko ku vota pasobra kòrda bon A pone asina tantu militar akinan pensando ku ya hende nan por rabia hasi bin manifestashon. E pueblo den su demokrasia a kore ku tur e parlamentarionan. ku a vota kontra di nan, tur e parlamentarionan ku a un kòrda riba nan. Sin a bai na guera, sin a tira niun hende, sin a bringa ku niun hende, sin a sali den manifestashon ku nos ta tira na nan kara kada bia ku nan no ta drenta den manifestashon. Pero Makaku tuma ku su yu te ora e saka su wowo paga tinu ku nos no ta bai dal stapnan ku ta violá e kos grandi. Pasobra no lubidá, ta mi amigu Leon Berenos a trae kòpi nan nan. Un lider apsoluto ta tin Gilmar Pek Pisas. Anto el a duna dos hende mas na unu ku por komplement'é kaba, wèbi ku nan dos ta 11, pero a duna Nacional kuater pa si bèrdat un airu fresku ku e karanan nobo manera Sheldry Osepa, manera Gwendel Mercelina, manera Mimi Rutmilda Larmonie, anto Corinne Djagun Genaro i tambe e representantenan di banda bo. Paso si nan laga Nacional su hendenan ku ta patras despues ku nan trek e garoshi bin sapatia den Nacional, anto e orinanan Mi ta kalkulá ku nan mes tin e tarea pa rebeldiá, nan esnan ku tin asiento pa bai ku asiento, pasobra esei ta bon pa Kòrsou. Òf Nashonal ta bai hasi e kambio, òf e Nashonal ta keda na bida. Ora Demokrat a purba moda di hasi e kambio, pero nan di Demokrat awor di si, nan sak'é for e morto, nan bolbe der'é. Paga tinu shonnan pasobra e posishon históriko ku Nashonal a hasi di buk riba un soberanista ka bira nashonal i un MFK ka bira nashonal i un hòmber ku ker bai riba e área di polítika europeo ka bisa e ta yuda su pueblo ku e no bai riba un pueblo un Frente di Obrero, si, ku a bai riba otro partido ku no a resultá, no ta hendenan ku ta yaka den kesta den e selekshon nobo den e kuater hendenan ku tin di haña asiento òf un tiki mas ku lo bai bira minister un tiki mas. Bisa si dos bira minister bo tin seis hende nobo kara nobo ku ta yega te na Korin. Esei nos yama bo danki ku bo sta ta huntu ku nos. Forsa pa mi amigu Pek Pisas, tur kos bon. Forsa na MFK. Forma un ekipo, kuminsá traha e plan enanan. Anto, ora bon, no bai televishon bai papia di e plan enanan. Boka kayau no entra nos kas. E guera kantá ta guera pèrdí. Laga nos ban akinanan ku un kantika. Na mi wak, di kasa nos ta duna rekonosementu na e hóbennan ku a bai den nos kultura, mustra nos kon ta habri kaminda. Den tur kos i den politika tambe nos sabi ku menos. Abri tera, abri tera Majango. Oh, abri tera, abri tera Majango. Abri tera pa mi. Cantica di kunuku. Oh, cantica di kunuku. Ora piki drenta tera, mata gara pali piki, mata gara pali lele, eri mata fuego puta. Ora piki drenta tera, mata gara pali piki, awi obe drenta tera. Oh, mata gara pali piki, eri mata fuego puta. Pa mi canto un diki seu, pa mi canto un diki seu. Seu, seu. Prome ku gai.